Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia, povo de Cabo Verde. Nu sta li ta ben fala sobre es problema di David Tavares ki sta pasa un situason difísil. Ma di tantu situason difísil ki el sta ta pasa, el tene problema ti ku tilifoni ku kontaktus, porque el ka sta ta konsigi entra. Nu tene produson ta trabadja ku el porque el sta un poku traumatizadu e el ka sta ta xinti ben. Famílias, kriansas ka sta ta xinti ben porque es ka tene kaza, es ka tene nada. Nu ta kumesa ku nos, primeru di tudu, nu ta fla é inu di CV Diáspora, por kauza, e N ta splika nhos dispôs di es inu, é inu di CV Diáspora, é ka inu di Kabu Verdi, é nos inu di CV Diáspora. N ta splika nhos o porquê ki es aviza-nu pa nu papia sobri kel inu ki nu ta fla. Bon, tudu bes ki nu ta entra xou, nu ta fla inu, nos inu di Kabu Verdi di Speransa, ma nos inu é inu di CV Diáspora. Pa juízes na Kabu Verdi, pulítikus na Kabu Verdi, tribunal na Kabu Verdi, pa fika ta sabe, purki nu rasebe un informason, N ta poi inu, nos inu di CV Diáspora, di imigranti, purki Norberto skrebe-l na diáspora, pa nu obi kaba N ta splika nhos situason kuze ki es fla-nu. Nu ta kumesa live pa ajuda David Tavares. Nhos konpartilha. I nton kuze ki nu ta ta faze primeru? Nu ta poi nos inu di CV Diaspora pa fika ben klaru pa tudu algen sabe ki inu. Povu di Kabu Verdi, N sta li ta ben dibrusa sobri un asuntu ki é muitu inpurtanti. Tudu nhos, nhos konpartilha, tudu nhos, nhos skrebe, nhos txoma família, tudu nhos txoma nhos kriansa, nhos fidju, nhos mudjeris, purkê nu sa ta ben fala sobri es dizastri ki kontise na família di Kabu Verdi. Primeru di tudu, nu ta pidi un diskulpa di mau intendimentu di pulítikus na Kabu Verdi, dirijentis di país, ki através di informason, juízis, tribunais, tudu kes órgãus di Stadu di Kabu Verdi, ki anos nu ka sa muda inu di Kabu Verdi. Óra ki nu fla nos inu di CV-Diáspora, nos inu di CV-Diáspora, di Norberto Tavares, ke kanta un Kabu Verdi di speransa, purki tudu imigranti ta pensa na un Kabu Verdi di speransa. Inda nu ka txiga kel Kabu Verdi ki nu ta dizeja. Kel Kabu Verdi ki imigranti ta sunha ka ta izisti. Kel Kabu Verdi la ki sta é ka kel ki imigranti ta kontribui dinheru pa sta. Tudu imigranti sta xatiadu, sta saturadu ku sistema dentu di Kabu Verdi, purki imigranti ka ten spasu na Kabu Verdi. I Davidi ta ben entra, Davidi i se familia ta ben entra, spera di es ta ben entra gosi li, i N ta spera ki el ta ten asesu. Dja N pô-l pa el entra, N sta spera pa se kamara. Davidi, bu sta ta obi dretu? A Davidi, tra di mute, tra di mute, Davidi. Bu sta na mute, David. Bu sta na mute, na mute, mute. David tene problema, produson ta ba ta djobe ku David es situason. Nu ta ta nu ta ta guarda e produson ta ta djobe ta trabadja ku David na na kuza porque e sa traumatizadu e e tene problema. Produson, favor, trabadja nes sentidu, tudu algen kompartilha es live. N sa spera pa Davidi entra, djentis, i ma nu ten ki aguarda i pa Davidu entra i tanbe produson sa ta trabadja ku kes tudu dadus i informason di modi ki é pa nu ajuda Davidi atraves di tilifoni i a Dá muitu um bon momento, produson dá um momento, si dá um momento, ok? sa Da ta da trabadja kel ku el. ruídu otu bes dja to na kumesa produson Ok, ba da, ta da, kontinua ok. i kuze ki ta kontise sima N sa fla nhos i nos nu sa ta ben trabadja un trabadju sosial. Es ta fal social worker. Social worker é un trabadju ki ten organizasons ki ta trabadja pa konpanha kumunidadi, famílias, kriansas, jovens, dilinkuensias y mizéria, saúdi, violensia duméstika y abandonu di kazas, violason. El ta trabadja ku família nes ária. Nton, anos li sin li, nos tudu kabuverdianu nu debia ben abrasa es kazu, ki é un kazu úniku ki nu ka ta dizeja ninhun kabuverdianu pa pasa. Sima N sa ta flaba nhos, pa enkuantu David sa ta kuza pa trena purki el sta traumatizadu. Nhos ta obi na se rostu pamodi el sta traumatizadu ku 4 mininu, ku 3 mininu i ku se mudjer. Es ka tene kondisons, es ka tene kaza, es ka tene kadera, es ka tene meza, es ka tene kama, es ka tene koltxon, es ka tene pratu, es ka tene panela, es ka tene fogon, es ka tene jilera, es ka tene meza, es ka tene koltxon, es ka tene kurtina, es ka tene lensol, es ka tene tuadja, es ka tene nada. David, bu sa ta obi dretu? Bu sa ta obi, David? David, bu sa ta obi? I, i ali David li sini, nu sa ta spera se son ka sa ta muta sai, N ka sabe purke. Subi son di bu tilifoni. Nu ka sa obi-u, David. David, bu pode papia. Tra, tra, tra di mute. Bu sta na mute. David, bu sta ta obi-nu? Papia, David. David, papia. Papia, David. Pode papia. David, papia. Gentis, N ka sa ta obi-u. Anos nu sa ta obi-u. Papia pa N odja. Papia bo, papia. David, papia. Nu ka sa konsigi obi David, gentis, i anos nu ka sa konsigi obi-u. Gentis. Ok, o ke ta entra, ta entra sen Oh, son, é por António, isso. ta da kel ruído. O ke ta entra, ta Ta entra da sen kel son. ruído, António. Gentis, nu sta li num trabadju. António, dexa na mute sima sa bo, António. Gentis, nu sta nes situason. António, pode poi se fotu, el ku se mudjer. El sa ta entra sen son. David, nton kumunika kel, txoma-l bu trata kel, N ta ta papia na vídiu. Ba ta trata kel, António. Ba ta trata ku David. Dexa kel imaja di el ku se mudjer, ku ses fidju. Dexa kel imaja la, bu trata ku David. Txoma-l pa tilifoni. António is gonna call you. He's gonna call you. António gonna call you to talk to you. Kuzê ki N sa ta fla nhos, gentis? I sima nhos sa ta oia kel imajen li, é di se mudjer ku kel mininu, ma é 4, é, é, é 3 mininu. É 3 mininu. Nton, kuzê ki ta kontese, povu di Kabu Verdi? Nu sta li na un kanpanha ki na undi ki kel algen li perde tudu kuza. Nu sa ben poi produson pa poi tudu informason del na live. I pa odja modi ki nu ta ben faze-s ses Thanksgiving ki es ka konsigi ki foi un dizastri frustranti i tanbê ses Natal pur kauza nu ta faze Natal pa es. Kuzê ki N sa ta ben fla nhos, gentis, é ki nos inu, sistema é koronpidu, nos inu nasional ki nu ta fla é di sivi-diáspora. Davidi, bu pode pâpia. Óras ki bu entra, Davidi ta pâpia, nu ta pode obi-l. I nos sistema di Kabu Verdi, ke pulítikus, judisiais i guvernantis, es fla ki nos nu kre troka inu, pamodi nos inu, nu ten ki poi inu di Kabu Verdi. Nau! Nu ka ta poi inu di Kabu Verdi, nu ta poi inu di sivi-diáspora, di imigranti ki ten speransa na un Kabu Verdi midjór. Pa enkuantu David ta ta pripara pa entra, nhos ba ta konvida algen, pamodi sa produson sa trabadja kel, nhos ba ta konvida algen, djentis. Djentis, e ka ta faze sentidu, pamodi si ka ta konvida, poi tudu kondisons pa el, nton. Nhos ten ki poi nton meza, kadera, sufá, tilivizon, dinheru, kama, koltxon, nu ten, nton si nhos konpartilha mas, mas algen ta obi, mas algen ta kolabora, mas algen ta abrasa-l, más algen ta apoia-l, más algen ta tilifona-l pa inkuraja-l, más algen ta sta na live ta kumenta pa da-l palavras, más kriansa ta odja. É ka vídiu pa bo, é un vídiu pa salva kel família la. Nton nhos odja kuzê ki é inu di sividiáspura. Inu di sividiáspura ta ba ta guarda nhos i ta ba ta guarda. David, pâpia pa N obi. David sta ta entra sen son, ma kela produson ta trabadja kel. Anu. Gente, sonhu di tudu kabuverdianu é volta pa Kabu Verdi. É pur isu ki é nos inu. Pa juízes, pulítikus, Presidenti da Repúblika, partidus, guvernu, pa nhos intende, sonhu di tudu kabuverdianu é. é ba Kabu Verdi. Ma mo ki nu ta Kabu Verdi si nu ka tene nen avion di nu a Kabu Verdi? Modi ki nu ta Kabu Verdi si nu ten un alfândega ki ta da-nu ku po? Modi ki nu ta Kabu Verdi si nu ka tene kondisons i di sistema pa djuda-nu pa na Kabu Verdi? Ka ten kondisons. David, tra di mute. Tra di mute. Bu sta na mute. Pamodi ki se tilifoni ka sa ta da, António? I fala kel pa el ka entra na, pa el entra ku kambra ku tilifoni ku mute, pamodi ka sa ta da. Gente, sima nhos sa ta odja, só un problema li sini ki é tékniku ki David ka sa ta konsigi sai ku son. N ka sabe purkê. I ma kela produson ki ta trabadja kel, ami N ka sa ta konsigi kela. Produson, trabadja ku Davidi favor nes sentidu pamodi nu ka ta konsigi nos xama ta bai na live. N sa ta trabadja ku el, ok. Ok gentis thank you produson sa trabadja kel gentis nhos toma atenson xa-m poi so mi ta papia xa-m poi so mi ta papia pa m podi fika midjor oh produson tra Davidi pon asi kuze ki ta kontisi gentis nhos obi Davidi é un jóven na undi ki el e konstrui se kaza. E konstrui, e kunpra dos karu, e poi ses fidjus na skóla. E ten un filha, sima nhos sa ta odja kel minininha la. Kel minininha la é é se filha. Kel otu rapazinhu li é se fidju, se sugundu fidju. Se terseru filhu si inda sta bebé. I e kria kondisons. A Davidi, N sta obi-u gósi. Pâpia pa mai David. Nton, kuzê ki ta kontise é kria kondisons pa se família ten un vida kondigna. El é ka bandidu, el é ka drogadu, el é ka alkólatra, el é ka tene, é ka sta na kadia, pulísia ka sta se tras, mas u ki sta se tras é un disgrasia ki kontise ku el. N ta kridita ki nos tudu ta pode sa ta brasa es mumentu li Purki es mumentu li ta mostra nhos odja un kuza, nhos é stadu di se kaza, mo ki fika. Nhos odja stadu di se kaza mo ki fika, i nu mesti cash app di sel, nu mesti informason di dinheru pa entra pa el. Kela ki nu mesti ki é muitu inpurtanti. Kel é kel é más inpurtanti própi kuza. Si kre David ka parse na live, ma nhos ta pode manda dinheru. Se se cash app, xa-m bai na se cash app, N skreve, N ta pô li di si li, nhos ta pode odja se cash app, nhos ki sta na Mérka, ki é pa nu pode djuda-l. David Tavares. N ta pô-l se cash app li. E e xa-m poi Ok, no Alex. kumentáriu. Ah. Dos kuza, el tene GoFund, ok? Sim. Kila ki é inportanti, nu ten ki sabe ma el tene GoFund i tanbe el tene un pájina na Facebook ki CV Diáspora kria pa el. Nton poi, poi tudu kela. Ah, N ta poi, N ta faze, N ta faze un Sim. share já, ok? Sim, ba ta faze share, N ta poi kela na Ok, kumentáriu paradu GoFund. na sim. Não, poi la, ba ta kuza, ka meste N papia ta má poi ta poi. gosi li. N ta poi Ok, gosi li. desliga. Ok, gentis, sima nhos sa ta obi, sa ta da rebulisu, pode fika. Gentis, sima nhos sa ta odja, nu sa ta faze kel GoFund ala la sin la, ma el ten ki parse klaru, xa-m skrebe li sin li, kumentáriu, ki é pa N poi se Cash App por enkuantu kuza pa entra na se Cash App por enkuantu inda GoFund ka sa ta parse porque nu ten ki ser muitu nes mumentu li muitu rápidu pamodi situason ka sta bunitu situason ka sta bunitu gentis nu ten ki trabadja na el para di N pol sima e ten el é tudu ku letra grandi i DT Tavares ki é bit xa-m odja bit A TZ Cash App. Cash App. Gentis, nhos prepara pa nu sen kumesa live. Sima nhos sa ta odja, kel-li é se kel-li é se Cash App. Xa-m faze rikonfirmason pa ka fika i kuzadu. Produson ta manda kel otu. E Cash App é sifrão DT Bits. Ya, kel-li ki é se Cash App, nos ki sta li na Mérka nes mumentu, ki é un dinheru rápidu, produson ta ben poi kel GoFundMe, kel la sin la, nhos ta pode odja se se GoFundMe, ma produson tene mas un otu GoFundMe ki é pa el, ki ki si di diáspora faze, ki é muitu inpurtanti tanbe. Nu tene dos GoFundMe ta ta funsiona i tanbe, au mesmu tenpu, i tanbe au mesmu tenpu nu tene un Não, trabadju. Nu tene Facebook donation. Sim, tem Facebook donation, mas aquele é para pôr tudo, porque tu consegue escrever tudo debaixo na rodapé para gente poder olhar. Não, já põe tudo lá na informação ali na sabe sim, ali, que ele é um, que ele é de GoFundMe, nós pode carregar na ele, também na ele, nós pode fazer contributo lá na ele. E de Facebook é aquele e nós pode carregar também, só na comentário, nós pode carregar na comentário, nós sabe, nós pode fazer Mas, donation, ok? António, António, Uhum. hora que for no comentário, eu estou continuando também, eu estou continuando também, gente que vem entra, que estou já está mais para frente. Gente que está sabe dele. Ele é Então muito continua te apoio. Única Ah, maneira ok, de alguém, ok. única maneira de alguém tem para fazer donation que é pode carregar na ele é se põe no comentário, se põe na rodapé, você te conseguir carregar na ele e fazer donation. A única maneira para fazer donation é no comentário. E Cash App, eu tenho Cash App também. Pode fazer Cash App, sim, Cash App pode pôr lá assim, sim, lá, e sem problema, alguém te copia, tá mandando. Ok, yeah, Ok? I got it, I got it. Thank Ok, you. ok. Gente, se amanhã você está hoje, você também começa a live, que nós tudo não ali. E ainda que ainda nunca consegui, e você está papia, David, vou pôr papia? Nunca se ouvir David. David só nunca se sei. Nunca sei porquê. Mas coisa que não está fazendo, ele é só com sua família, ele sim, né? Papia, David. Papia mais um beijo para um. Um irmão que consegui papia. Que só sei. Papia. Papia, David. Se a internet está bem. Ou você está Wi-Fi na sua internet. Você tá entra direto no seu telefone. Para você tem Wi-Fi fraco é que tu consigo. Então, gente, se amanhã você está hoje, Aquilo que eu falei para fazer, essa está atenta agora, ali, deve ser algum problema de conexão nesse telefone. Não, é, Que é ela- no yeah, Wi-Fi. Yeah, Sim, me falei para é entrar o Wi-Fi para poder entrar diretamente no Ah, telefone. David, Aquilo tra que eu falei. Wi-Fi. Sim, ok, thank you. Gente, David, tra o Wi-Fi, vou entrar diretamente. Tra o Wi-Fi, vou entrar diretamente no telefone. Gente, se amanhã você está hoje, não está ali, com situação muito precária, uma situação muito triste, uma situação muito lamentável. Não onde que aquela família ali, que se amanhã você está hoje, aquela família ali, que é David, ele, ele perde tudo coisa. Ele perde casa, que está morando nele, de renda, ele perde seu estúdio, ele tem um estúdio que chambata põe foto que apanha os bata hoje, de coisa que é perde. Que ali é rua para rua de sua casa, para nós hoje, mo que casa fica. É uma situação muito triste, porque não tem mais foto no tata base nele. Não condição de que lá é uma condição muito lamentável. É uma condição onde que sua família perde tudo coisa. O que mais importante é perde. Eu sabe dizer que David perde. Nós manda diretamente Cash App para ele, gente. Não colabora, nós que está na América. Aquele que está na França, seu nome é David Tavares. David Tavares. Quem eu esqueci? David Tavares. Que é seu nome de MoneyGram e de West Union. Aquele que está na França e na Holanda. Mas não tem GoFundMe que nós pode fazer através de aquele cima produção flanhos que está manda. Nós bate hoje, que ele é um de que situação. Nós hoje é mais um outro. Que ele, esse estúdio, modo que fica. Que ele é esse lugar que ele tá podia ganhar bom pão para dar para sua família. Nós hoje uma situação que ele fica. É uma situação muito, muito lamentável, gente. É uma situação muito lamentável. É uma situação que nunca te deseja nenhum filho parida do mundo para acontecer. Porque lá de dentro tinha mais de que canto 1000 dólares investido. Na onde que te podia ganhar se pão de cada dia para ajudar a ser mulher. pa el djuda se família, se fidjus pikinoti. Dispôs nu ta odja mas un pasu ki é muitu tristi purki e tinha prujetus ku artistas di várius lugar di mundu, di Kabu Verdi, di CV Diáspora, di Kabu Verdi na diáspora. E tinha ku artistas na Holanda, e tinha ku artistas na Portugal, na Europa e artistas dentu di Merka ki es ta trabadjaba el prugramas di modi ki es ki ta ntende di múzika, di di beat, di kes letra, di kuzas di stúdiu. Nton tudu kel trabadju ki es ta fazeba, ki es invisti na el, para alén di kel produtu, para alén di kel di kel stúdiu, ma tinha algu dentu di kel stúdiu ki staba dentu di konputadors, ki konputador tudu kuza kema moku, distrui. Nton é más un trauma. Dispôs nhos odja kuzê ki kuzê ki kontise. Kel-la é se karu pamodi kel-li é ma un mini vena. É un mini vena. Nhos, gentis, nhos odja pa nhos pode ntende kuzê ki pasa. Kel-li é un mini venda ki pasa ki lumi kaba ta spludi i kaba ta txiga na karu, kema karu sima sta. Kel karu li ki nhos sa ta odja é un kar ki é un vena. Ma N ta kre pa Davidi entraba, pa Davidi entraba pa pode son, pa pode el konta se stória. I kel karu li ki ta transportá tudu ses fidju, pamodi el ten 3 fidju, kel karu li é un minivan. Nton el ten komu transporta 3 mininu, ainda ki el poi kes kes kel mo ka karinhu di roda nau, kel di resebe mininu dentu di karu. Nton el perde el kela tanbe, el perde tudu bens ki staba na material. Dispôs, Davidi, sa ta obi? Ta obi, David? Sa fala? David, pode fala? Sim. Gente, esse é traumatizado, mas não tá continua. Não tem que apoiar. É que para que você entra live, tem problema no telefone e nunca tá compartilha. Nhos ouve li, gente. Xa torna bem para ali. Gente, xa explica nhos um coisa. É que para que você tá conseguir entrar live, que nunca tá compartilha, nunca tá chama mais alguém e nunca te ajuda. Eu só estou bem dizer que você fala, David, o pode papia, bate atenta, produção tá tá trabalha aquele manente. Gente, é que a ser presença que é importante. Importância está na tudo coisa que perde. E perde colchão, e perde casa. Parece mais a melhor gosto. Deixa ele um esse tá fala. Fala, David. Fala, David. David, fala, fala. Não quer pôr fala. Xanka distrai bate explica nhos porque, gente, é um estado de muito triste. E se manhã só tô é traumatizado, nhos só tô na ser rosto, nhos só tô essa situação. É uma situação muito triste e lamentável, porque perde tudo seus bens. David, você pode falar, hora que você está te sente bem, você fala, David. Hora que você se sente bem, fala. Nunca se ouvir David. Problema de que ela nunca se bem foca nele, porque nós é para ajudar. Se que você conseguir papia, não está continuando com live, é tabata resolve a situação e até fim de live, se que conseguir papia, não se ouvir o gosto ali. Ouve, papia, papia para onde? Sim, gosto. Não se ouviu, já, gosto, não se ouviu. Ó, David, e primeiro de tudo, não te pedir cada um de nós para nós compartilhar esse live. E David, como é que no telefone? Põe o telefone quieto para mais gestão. Ó, David, tu pode contar no... David, deixa menino à vontade, esquece menino. Esquece menino, junto com o bo, deixa menino grita, chora, boa na boa. Acabou preocupa com o menino, o menino está junto com o bo. David, Kuzê ki bu ta fla-m nes momentu li? O mininu sta dretu, el sta suguru djuntu ku bo. Kumesa pa liga ku mininu. Foka li sin. Kuzê ki bu ta konta-nu? Kuzê ki kontise ku nhos? Bom, boa tarde, pessoal. Mais ou menos boa tarde pro programa. Yeah, assunto, se marreta assunto. Assunto começa assim, quinta-feira, de por manhã, levante cama, para casa banho, depois vem sentar na mesa, tava breakfast com os meninos. Sentado assim, assim, de tipo um barulho na rua, assim, sabe, um barulho. Depois, onde fumo, entra na casa de banho. Entra na casa de banho, depois entra mais um quarto, então, um coisa de música, um estúdio lá. Um acha fumo, não fecha a porta. Depois, um olha lume na janela, tá pega, acompanha os meninos, os turnos no corpo para a rua. Você entende? E canto que não chega na rua, sabe, tá chove. Nu fika na rua dentu txuba. Dipôs nu odja kaza, nu odja lumi go ta ben go más forti go i dipôs la nu nu kóre más más pa riba pa nu fuji más di sai di prigu, ntende? Mas é foi un trajédia muito, é un kuza ineskesível, un kuza si ki N ka sabe nima ki N splikau dretu pamodi tantu ki N sta si pertadu, nu sta li num num hotel ali dezapontadu i gosi propi N ta flau verdadi E nu nu staba dretu, nu staba sabi. Gosi nu sta xinti zeru, si ntende? Nu sta zeru mesmu. Pamodi di kuza ki akontise ku nos na kel trajédia é ka nada, é ka nada bunitu, é ka nada bunitu. Primeru E bes ki kontise un, un kuza keli ku nos tão gravi asin. Sim, ah, ah, David, e un kuza muito importante ki nu kre sabe di bo, di undi ki abo é primeiro, di ki ilha di Cabo Verde, di ki família pa nu pode ntende midjor, pa nu odja modi ki nu ta konektau ku famílias e pessoas na audiência. Ok, ami é di Ilha Brava, di di Ilha Brava, Nossa Senhora do Monte, zona Nossa Senhora do Monte. Família, maioria di Brava, e tem nha mãe di Brava, nha pai di Brava, irmãos, tio, geralmente di Brava. Você entende? E, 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 e não, nha pai. Aham, pode falar. sim, ah, David, bo ku bu mudjer, Aham. nhos ta, bo ku bu mudjer, nhos konstrui kel tudu kuza ki nhos tinha dentu di nhos kaza? Tudu kel ki nu ten dentro da nos kaza ki distrui, tudu é di mi ku el. Nos ki, you know, nos ki junta kabesa ki ten nos, por ten nos lar, por ten nos lar ku nos fidju. E modi ki bu mininus sa ta reaji peranti es situason li? Ok, kel dos pikinoti li pratikamenti es é mininu, es ka sabe kuze ki kontise, es ka ten nen noson. É es li ki nu bai, es juntu ku nos, es ka sabe nada. E moda onti li kel matxu fla-m, Papá, daddy, we have to go home, we have to go home. Ela ka sabe de nada. Só que N fika triste. Dizer, N falei, N falei, menina que sabe de nada, ele pensa, mas nós no algum carro assim, mas não te volta para casa. Mas, não, eu senti tão, tão pena assim, ah, tão na hoje próprio. Você, é uma coisa tão. I don't know, sem nem explicar próprio, né? E, e É uma coisa assim tão dispôs, incrível. e dispôs, bus mininu, bus mininu, modi ki sta djuntu ku nhos na hotel? Modi ki mininu sta djuntu ku nhos? Não, está ali, esse junto conosco ali. Ei, ele estava uma hotel de maneira. O hotel é um quarto, é por ficar ali, né? É por ficar ali, como No que todo mundo vai, ele que tenta ficar. Você percebe? Meninos têm que ficar junto conosco ali. Gents, e gente, sima nhos sa ta odja, nu sa ta ben, kel é só início ki nu kumesa live. Porque kel-li dja nu intende se situason, kuzê ki esta kuza. Goi ta ben konta-nu go más profundu di uns pergunta ki sa ta ben faze-l. Sa ben faze uns pergunta muito profundu ki ta sirbi pa tudu famílias di Cabo Verde. Nhos sa ta odja kel mininu la sin la. E ten un filha tanben. Eli, ó, modi ki bu sa ta pasa ku bu. Spera un momentu li, so pa pamodi i pode ba ta konta, pode ba ta papia sobri modi ki bu sta ku bu fidju, purki dja es txoma-m gosi li di trabadju, ki é muitu inpurtanti, ba ta papia sobri modi ki bu família sta na otel. Pode papia. Pode nada. Só repetir, por favor. Pode fala, David. Pode fala. Pamodi é kuza importanti. Ó, David, e kuzê ki N sa ta fla-u, kuzê ki N sa ta fla-u é modi ki bu mininu sta djuntu ku bo na otel. Modi ki es sinhor sa ta vive. Purki na otel N sabe ki nhos ka ten kau di kuzinha, nhos ka ten, nhos ka ten lugar di mininu brinka, nhos ka tene spasu di nhos duspi, di bisti. Modi ki nhos sta na otel? Nós, ok, nós não estamos no hotel, you know, se não com meninos, de alguma maneira, é, é, you know, é para não esconder meninos, para quem tá vestindo roupa assim, não, porque fica diferente de meninos, porque fica, não, como é que é direito, tem que ter respeito assim, mas é, tem que ficar na, dentro da casa bem, para um viste, para aquele outro vai, porque, porque fica assim, normal. Não, eu com ele, não te entende, companheiro, com aquele outro mais grande, mas aqueles outros que sabem nada, não sei, mas é um, só falava, é um ponto que não chega, é um ponto assim, que nunca esperava, mas chegava aquele ponto ali, não estava treto, e todas pessoas que, que conheciam não estavam, não estava treto, você não chega um ponto que ali não faz, mas pronto, se que está falando é vida. Ok, nton kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Abo na bu kaza, abo na bu kaza, kantu bu lumi toka na bu kaza, bu ka tive xansi di tra nen un kuza di nhos. Kuzê ki nhos sai kel di dentu di nhos kaza? N ka sa ta obi dretu, sa ta korta mutu, N ka sa obi dretu yo. N sa ta fla-u, kantu bu ta sai di bu kaza, bu ka konsigi sai ku nada na mon. Oh, Alexa, bo, si bu sabe mo ki kau staba, eu, mi ka da chance di sair ma ku nada. Mi tem sair sem camisa. N sai sem camisa próprio. N sai só ku, só ku um calção, N sai sem camisa. Mi lembra, só da pai meninos, rua. Pamodi ka da tempo nem de panha nada. N ka panha ka chave, N ka panha carteira, mas N ka panha nada. Tipo, nem camisa N ka panha, mas bicho, sem camisa. Pamodi casa começa a ter de fumo, sabe? Tem que tá, tem que tá livre, tem que proteger meninos para não ficar fica fodido. Não, não, não sabe num perigo, não está falando numa porta inteiro, vem para trás. Já falou assim. Sim, porque pa u ki N odja, odja nu ta mostra públiku kes imajen li, ke pa es odja ki situason di kaza. Pa es odja un situason di mo ki kaza fika. Kel é un parti. Kel é mas un kaza mo ki fika. Kel é karu. Agora xa-m faze un pergunta li. Xa-m faze un pergunta li. Abo modi ki bu sa ta lida ku mininus na alimentason? Modi ku sa ta kume? Modi? Ok, ok. Li no hotel, isso trazendo, isso ajudando com café, almoço, janta, mas a mim vou claro, Alex, a mim que se consigo comer, a que se consigo comer para modi, you know, me que se acostuma estar, não tá não se sabe, meninos que se comida que se trazendo, nunca se acostumaram com ele, é que se comida assim americano, que se you know, mim, mim, não gosto de nosso tipo de comida que eu não estou comendo. Cabo Verdeano, cozinha. Cabo Verdeano, terra, terra. Meninos diz como é que ele mas para mim meninos que sabem nada, mas mim, a vez eu um colher assim é que tá passa mais onde, you know, a venta sair de barca minha mãe, tava com um tava janta lá, onde minha pai, tava almoço lá para modo isso mas é diferente. Você entende? E deixa-me fazer uma pergunta ali também muito importante. A bobo menino está na escola? Ah, aquele mais grande ele está na escola. Mas escola é duas vezes por semana. Ela está na escola. Que pequeno que pequeno de sábado de que depois que começa a história de coronavírus, eu não traz de escola para o de Fernando. Esse filho que está correndo risco na escola. Depois que traz escola, uns, uns tempos, escola ficha. Escola para. Yeah. E deixa-me fazer uma pergunta ali. Modi ki você te viste? Modi ki roupa? A nho senhor sem sem roupa? Modi ki você te vive sem roupa, sem boca treinada dentro de casa? Não percebe? Olha, não, não estou ali, ok. A mim te fala claro, a mim que se vai enganar na live, se fala claro. A mim, roupa nunca tem. A mim, é minha pai que dá um cozinha lá, aquilo que ele pode. Alguns amigos que trazem alguns roupinhas ali que eles podem. A mim que entende. Você entende? A mim que tem. Para falar assim, é, vista para os eu gosto de vista que eu tenho, você entende? A modo de para a marca de presença, tem que ter vista que entende, você entende? Mas é um vida, é um vida tough, tough, tough. Mas pronto, Deus é Pai, nós estamos com vida, saúde, não sei também, né? Mas aquilo que é importante é que estudo, família, su vida, nunca apanha num pancado, nada. Aquilo que é o principal. E uma coisa importante, a boa modo que o estado mental, modo que o estado mental de boa como mulher, modo que você te vive esse momento ali. Nós, modo que você te sente, modo que você pensa. Aí ela está estressada. Aí ela está estressada, modo é tipo um choque que dá na ela, ela está estressada. E é que se dorme de noite, se vai falar que se dorme de noite, a dorme te espanta. A minha se mais a minha mente se mais concentrada, que de modo, sabe, meu homem, não controla aquela parte, não controla outra parte, fica na meia, para que fica dor também, nem para que fica assim estressado, mas ele já fica assim mais preocupado, preocupa que ele que ele é com meninos, que ele, apesar que me dá fica um pouquinho preocupado, mas a mente controla um bocadinho, um bocadinho assim, para normal. Então, não está chamando que ele é um fase, que é um passo, né? Então, e porque falando que, então, eu tive algum acompanhamento de psicólogo, psiquiatra, ou algum trabalho sociais que é para chegar em nós, para poder dar nós alguma orientação nesse momento ali? Não, essa está cortando com subinado. Você está falando se você tive algum acompanhamento psicológico com o doutor ou com médiku ô ku un psikiatra ô ku un social worker? Ah, mas problema di kel nu ka ten pamodi, ok, pessoas li fora, por exemplo, tipo médicos, com isso, isso, isso preocupado com nós, diz bem li bem, diz bem espiar meninos, e, e espiando também, nós tudo, you know, praticamente, não sei se, diz já claro, a cabeça está no lugar certo, mas isso assim, you know, tá falando, depois que aconteceu com eles, mas só indica, mas não sou tudo normal. E bu krê fla-m ki nton bu sa ta prisiza, bu ta xinti ki bu sa ta prisiza di algun apoiu, apoiu psikolójiku, bu sa ta prisiza di algun apoiu, akonpanhamentus di pamodi mininus mê ta kaba ta fika tanbê ku prubléma nes situason. Ya, no, ya, no nos meste apoiu, no nos meste apoiu pa nu sai di kel kau li, pa nu sai di kel lugar li, pa nu vive nos lar sima nu staba, sima nu staba sabi, no no meste Sai di kel lugar li, pamodi kel lugar li, é, é, N ta fla-u, é midjór di ki nada. Má fika li, bo ta fika, mininus ta fika li asvês dia interu li ta brinka li, es ta kansa, bu sabe, mininu ta kre toma un ar livri pa, mi tanbê N ta kre da un vólta si pa N, pa N distrai kabésa, má ten ki fika li, N sai móvel sa na kadia. Má bo ten un kiston, ten un kuza ki sta ta pasa ki é muitu piór, ki nu ten ki bai, nu ta bai pur parti pa txiga. Abo bu sta dentu di Covid 19. Modi ki bus fidju ka tene kaza, ka tene nada, ka tene sapatu, ka tene ropa, ka tene kumida, ka tene kondisons, modi ki bu sta ta vive ku es stadu di Covid 19, modi ki sta ta afetau ku tudu kel tormentu li? No sta di i, i por acaso no no panhal, bu sabe ma no no panhal. Odja, odja ma di kusa kontisi. No no panhal, no panha Covid 19, no no panha. No fika 14 dia na kasa. Mi, mi ta fla klaru, no nu panha kori, no nu panha, nos tudu panha positivu. Nu fika 14 dia na kasa. Ma nos nu staba sinti dretu, i mininus tudu dretu, e so ki da positivu, ki sabe pamodi, ma prontu, el da positivu. Nu fika 14 dia na kasa, na kuarantena. Nu fika si dipos, eh, kuarantena terminaba tersa-fera. Nu fika un úniku dia ki nu goza, ki nu goza na kasa, no era kuarta, kinta-fera, konti ben kel inséndiu li, bu sabe? É un kusa, I, un tras kel otu. i abo bu fla ki na bu Thanksgiving ki bu perde tudu kuza. Modi? É dia di Thanksgiving ki bu perde tudu kuza. Ya, dia di Thanksgiving, 9 óra di, di pramanhan pa, pa restu di dia, nu perde tudu kuza, mas nu fika sen nada. Sen nada, konpletamenti zeru. I un Agora go, perde. agora go, bo kin ki obiu ta papia pa povu. Kuzê ki bu prisiza, ki ajuda ki bu prisiza, di modi ki es ta kontaktau, dexa bu numeru di tilifoni ki nu ta dexa li rijistadu ki é pa algen pode skreve i di bu i di Cash App sta na ta ripiti, ta kontinua ta ripiti kel kel nu tene na ladu di donason pa bu tene GoFundMe i West Union, MoneyGram, ma nu sta ta fla-u kuzê ki bu sta ta meste nes mumentu li. Amigo, a, a nós gosta, a nós gosta, nós meste tudo coisa. Nós meste tudo coisa. Nós meste cama para não pôr nos cansa cabeça, nós meste mesa para não na mesa. Nós meste tudo coisa, tudo coisa que um pobre pode ter, nós meste. Nós meste tudo coisa mesmo. Nunca tem carro, um carro queima. Que, que na América tem que ter carro, faz as coisas. E que nunca tem. Nunca tem cama, nunca tem mesa, nunca tem nada. Mas nada, nada. Aquele que pessoas querem dar um apoio de perto de longe é bem-vindo. Não tá toma assim. Pamodi é que não se crê que ele é coisa, um coisa que acontece. É que foi nossa culpa. Não caí na situação que foi nossa culpa. Você entende? E xa-m fla un kuza li, i prinsipalmenti nes mumentu li, Bu sa ta djobe abo modi ki bu ta ba djobe un kaza pa bu mora, sabendu ki abo bu ka tene dinheru en kondisons, abo bu ka tene mobília pa poi dentu kel kaza. Modi ki bu sa ta pasa es mumentu la di kel situason la ki abo bu kre organiza bu vida si bu ka tene nada? Ami N kre ba pa vida normal, ok. Djobe kaza gosi, pa N fla ku pa atxa kaza di un ora pa otu gosi é difísil. Bu ta ben atxa ma é difísil. Nos gosi nu sta pasa un fazi si, you know, Kaza, nu sta txa kaza, ma só karu. Pessoas ki tene, pessoas ki tene konsiênsia. Kaza só karu. Maneiras de entra kaza são kuzinha fudidu, você entende? E mi um tem que fla é pessoas pa ajudar-nu, eu. Gents, gents, nton kuzê ki N ta fla nhos, povu di Kabu Verdi? N sa ta ben faze un pididu muitu purfundu di prizensa di es família. Se pájina na Facebook é David. Modi ki é bu pájina na Facebook? David Tavares DTBit. Sim, se nomi na Facebook é David Tavares Bit Bit. Nton, kuzê ki ta kontese povu di Kabu Verdi? N sa ta fla nhos ki é inpurtanti nes mumentu li di nu sokore kel família li. Kel família li ka tene nada. Es, kual é bu númeru di tilifoni, David? Nha númeru di tilifoni é un númeru más fásil ki ten, é 774. Não, bai divagar, bai divagar. Ok. 774. 774 360 2000. 360 2 000. 2 Não, 3 Não, torna a repetir primeiro para não poder, para poder escrever para não pôr. 774 Sim. 360 Yeah. 2000. A 2000, ok. Cima 2000. Yeah, ok. Xa-m pô bu Cash App, que é pa gente pode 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 dipôs N ta torna ripiti-l. Kel-la é se númeru, gentis, di kontaktu ki kenha ki krê djuda-l através di númeru di tilifóni ki nu ta pode poi kel númeru la 7, nhos odja, 7 7 4 3 6 0 2 2 Não, e 0, 0, 0, 0, 0, 0. E Cash App, Cash App é. Modi que é o Cash App? Pode repetir. Será que de já está frio? Ah, David, pode falar. É, Cash App é. Você tá escreve para pôr na, para pôr na coisa, para pôr de parse. Para pôr de parse. Você tá olhando? Espera ali. E Cash App é. Nhos odja, gente. Cash App é. Espera. DTB Beats. Espera ali, David. Mata escreve para modo. Tem que escrever claro. Cash App. E sima nhos sa ta odja, Cash App dja sta la sina. Kel-la é se númeru di tilifóni primeru. Dja N poi, mi ki sa ta skreveba. Djentis, nhos sa ta odja kel númeru la, 774 360 2000. Bu ka sa ta obi? Bu ka sa obi? Não, bu mexe na algun kuza ki poi ka da. Djobi la. Ba ta djobi porque produson ka sta nes momentu li na estúdio e ami nka tene tudu kuza li si, nta ta kontinua. Davidi, N sa ta obiu, Davidi, N sa ta obiu. Sei e ta torna entra, ora ki entra, N ta torna pol. Gentis, kuzê ki N sa ta fla nhos nes mumentu li, é un mumentu di nhos txoma pa kel numeru la di sel, pa nhos txoma, pa nhos manda dinheru pa Cash App y tanben através di CV di e ten li sini ses nhos odja la kel é pájina na Facebook, nhos ta txiga nhos ta kalka nhos ta donate diretu. Dispos e ten mas un ki é E ten mas un ki sta li sin. Nton nu ta kontuina konstantimenti. Ya ok, bu sa ta obi-m? Bu sa ta obi-m, David? David, bu sa ta obi-m? N sta obi-s mais o menu. Ok, ma bu sa ta obi. E, ó David, kuzê ku sa ta pidi pesoa pa da-u? N kre pa bu pidi ku bu própi boka. Korta gon. Kuzê ku sa ta pidi pesoa pa da-u? Ka sta obi nada yo. E Você tá obi? David? Você tá obi? Alô? Gente, sima nhos sa ta odja, e kel-li é kel parti di el ki é pa ajuda David. David, você ta obi? Gentis, Davidi ka sta konsigi obi. Nton, kuzê ki nu ta faze? Dja el da aparénsia, sai bu torna entra. Dja el da kuza, xa-m pâpia ku nhos pa nhos pode intende. Davidi ta ba ta tenta entra. Davidi, N sta ta obi-u. Bu sta ta obi-m? Abo bu sta ta obi-m? Ya, sou midjor gosi. Sou midjor, ya. Ok, nton para la si nan. Ó Davidi, N kre pa bo bu pidi kuzê Yeah. ki bu meste. Fla kuzê ki bu meste. É ka pa bu fla un padasinhu, nau. Fla kuzê ki bu meste más inportanti nes momentu. Más inportanti ki meste nes momentu, nu meste un kaza. Nu meste un kaza. Gentis, nhos obi. Un kaza, es ta prisiza di un kaza. Un kaza. Primeru. Pa N entra ku nhas mininus. Dipôs, meste kama, nos meste meza, meste ropa, sapatu, kes kuza más inportanti ki pesoas debe ten dentu un kaza pa ser umanu. Ma nu meste, nu meste, nu meste txeu kuza, nu meste txeu kuza pa nu entra na vida normal. Txeu, E txeu. bu meste pa, ó Davidi, bu meste Yeah. panela, bu meste jogo Meste di sim. panela, Meste sim. bu meste jogo di pratu. Meste jogo, meste kudjer, meste faka, meste tudu kuza. Enton, bu meste fogon. Fogon pratikalmenti da kaza vez ki ki ta ranjadu talvez ta ten, ma si ka ten nu meste. Ok, kela kela nu ta poi di fora. Jilera tanbe bu ta meste? O jilera ta sta na kaza? Ya, normalmenti jilera ta sta na kaza. Ok, jilera, gentis, eli, fogon ku jilera é kel ki é ka meste. Bu meste Yeah. kama, bu meste kama. Nu meste kama, si meste kama, meste konxon, Nu meste, não, kuza di kaza, nu meste tudu kuza di kaza. Você... Ó, Davidi, kel é kenha? Yeah. Nina Vieira é kenha? Kenha ki é Nina Vieira? Nina Vieira. Oh, Nina Vieira é irmã di mulher. A irmã di bu mulher? Yeah. Ok, gente, ali mas outro alguém li sini, mas n ke pa bai pa txoma Davidi, ali kel é se irmã ki sta la, ki nu sa ta pol, ki el tanbe faze, ki el ten cash app. Nu, li nu sta ta trabadja tudu djuntu, ma más inportanti nes momentu li é bo, el ta kontinua ta E bu meste kama, Davidi. Meste kama sim. Aba kuandu, aba kuandu ki vai entra un kaza novu, ki un kaza braziu, bo ten ki meste di kuzas pa kaza fika normal. Bo meste kama, meste mesa, meste tudu kuza la. Quando ficava assim que não estava antes. Você, Kantu ku pode ajuda, ah, para la, Josimar, e kantu ku pode ajuda 20 dólar, 20, si bu kre da 200 dólar é bom, si bu kre da 100 é bom. É kel ki bu kre da. Gentis, kel ki nhos kre da, nhos txoma David, ali Cash App, e tene se, na se página, na se página ke tene, xa-m odja li sini pa N, pa N faze un, un retratu, nton es N ta konsigi post, N ka ta konsigi post kel retratu gosi li di se página. Gentis, nhos obi li. Tudu algen ki sta li konpartilha, tudu algen ben djuda. Na kel página ki nhos sta, nau, ala Cash App la sina, Cash App e sta skritu la sina, ki ta bai diretumenti Davidi i se família. I Davidi, bu meste ropa tanbê? Nu meste ropa, nu meste sapatu, nu meste meia, nu meste kamiza, tudu kes kuza la, bu ntende? Bus kriansa kantu anu ten? Kel más grandi ten 12 anu, kel di meiu ten 4 anu i meiu, kel otu pikinoti ten 1 anu i tal. Odja, gentis, nton e tene kriansa, friu sa ta ben entra. Friu sa ta ben entra, e tene un kriansa di 12 anu, e tene un kriansa di 4 anu i e tene un bebé di 1 anu i tal. Nu sta li ta pidi tudu mai, tudu pai, tudu família pa djobe ropa di mininu di 12 anu, ropa di mininu di 4 anu, ropa di mininu di 1 anu i tal pa 2 anu, pa nhos sapatu di kes mininu di 12 anu, sapatu di mininu di 4 anu, sapatu di mininu di 2 anu, 1 anu, pa nu pode djuda-l. Purki si nu ka djuda-l, el dje e ta fika, para alén di kel trauma ki el ten, e ta odja ki sta ser abandonadu. Agora, N sen faze un pergunta, David. Konsuladu di Kabu Verdi e Embaixada di Kabu Verdi, obi li, Konsuladu di Kabu Verdi, Konsulu di Kabu Verdi txiga na bo, es txoma-u? Nau, inda nau. Nton nu ta faze un pididu, faze un pididu a bo, pa bo mesmu, pa populason pode odja, pamodi no nu ka sta ben entra na pulitika. Pode faze bu pididu, papia, papia pa es, papia pa konsuladu di Kabu Verdi, pa tudu povu pode odja. Papia bo, kuze ku sa prisiza. Ok, uh, kel-li ta fla klaru, konsuladu, no nu ka konxe, mas prontu. Nes momentu nu meste ajuda, nu meste. ajuda pamodi kuza ki kontise ku nos é un kuza si ki ka ta kontise na ningen pamodi é un kuza é ta fla é ma ta fladu é bu morre bu torna vive otra vez i no nu meste ajuda di tal manera ken ki pode danu ajuda pode txiga na nos nho mete mesmu nho pode da ajuda ka ten problema grasas a Deus nu toma tudu kuza ki nu dadu nu toma pamodi é sin ki vida é. Nton, N ta fla konsuladu di Kabu Verdi, kónsulu di Kabu Verdi, purki el é un risponsável di nos kumunidadi, di nos povu, purki el é ta riprizenta Stadu di Kabu Verdi, pa nhos odja, pa sinhor kónsulu odja un situason di kel-li, ki nu traze pa kel-li, kel-li devia ser na jornal di Kabu Verdi, pamodi jornal di Kabu Verdi devia txomaba bo i komunikason sosial di Kabu Verdi, tudu Kabu Vídeo, tudu rádiu di Brockton, tudu debeba, tudu algen debeba txomaba bo pa abrasa es kazu, inda ka sta na tenpu perdidu. Nu ta pidi Kabu Vídeo pa txomau pa ba faze un entrevista. Nu ta pidi rádiu di Brockton, ten txeu prugramas, ki é un rádiu muitu também influenti, Kabu Vídeo ki é muitu influenti, i kes otus kanais também ki é muitu influenti. Ten Romira ki ta faze vídeo na Merka, ten Jailson di Salto. N ta pidi Jailson di Salto pa faze un live ku bo, ou pa relata pa un manera di djudau. N ta pidi tanben más algen na Merkas ki ta faze live, ki é Puto di Zina, ki ta faze live tanbe, pa faze un algu pa si nu ta djudau, porque es situason li é un situason muitu lamentável. E agora, Kónsul di Kabu Verdi, N ta pidi Kónsul di Kabu Verdi pa entra em kontaktu ku Davidi, kel é se númer, Konsuladu di Kabu Verdi e pesoas responsáveis na kel área la, dentu di Stadu di Kabu Verdi, porque es ta representa Stadu di Kabu Verdi, porque si anos é un povu, anos é un nason, es es ta representa-nu, David sa ta prisiza di apoiu. Es ta prisiza di apoiu moral, apoiu psikolójiku, apoiu spiritual, apoiu fíziku i apoiu monetáriu. Ta prisiza di dinheru. E tene mininu, kuatru mininu, e tene três mininu, el ku se mudjer. David, abo bu sta ta trabadja nes momentu? Não, não estava a trabalhar, só que uh, apanha aquele coronavírus, não fica assim quarentena, mas, e não está na quarentena e não está quase na de férias de trabalho. Acontece que vem acontecer aquele, aquele problema de grave ali, já, já, já aconteceu com o ferro um vez. Ah, bom. E nesse momento está na férias. E nem se sabe no trabalho, nem se sabe no trabalho, nunca te, nunca te consegui vai para tudo coisa queima, tudo coisa trabalho queima. Tudo coisa trabalho queima, nem se está no trabalho, já ficar para trás. Sim, e depois um coisa, botinha também, como a bota trabalha coisas de músico, de música, para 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 telefone que mexe. Telefone pode coisa se bu mexe sim, até coisa, telefone lá que muito bem. Coisa que tá acontece, deixa o telefone em cima está. E a Bobo tinha trabalho de música com artistas na boa. Pessoas, é, pessoas, é, pessoas que se chamam a beta corta acima. Ah, isso é agora. Abo artistas, artistas de Cabo Verde. Cabo tá de uma tchau, que chamou talvez. Abo artistas de Cabo Verde que tem projeto que é modo que nós fica com tudo que as coisas que nós tinha no projeto. Toma atenção naquele. O mãe toma atenção com outra coisa. Modo que Ok, a artistas mim- que fica, os projetos. Wait, será um minuto, um minuto. Go, go, Cash go. App, Cash App está escrito na ecrã. Job botou aí. Cash App é cifrão D, T, B, E, A, T, Z, Z. Já vou abrir. A gente É. já, desculpa, é menino que sabe fazer coisa ali, desculpa. Não, aquele é que é o problema. Dizer que está flow e para você ter reproduz vídeo no outro canal para todo mundo junta. Ok. Tudo fala. Depois você produz no outro canal também. Todo mundo ajuda. Gente, nós tudo nos ajuda para manter no outro canal montanha de alguém hoje no outro lado. É que só naquele não, tem no outro, no outro canal que é você fazer party. Dizer que acontece, David, o que você está falando, tudo alguém que está hoje live, tanto naquele ou direto ou na party. Dizer que você está falando, ela cash app e número de telefone para riba. Número de telefone, cash app é cifrão. Eu só estou hoje. Dizer que não deve fazer é de não abraça essa pessoa porque essa te passa um momento de tormento. Purki ses fidju staba na prigu di morti. E perde tudu kuza dentu di kaza. El e staba di Covid 19 na kuarentena. E sai un dia di kuarentena na Thanksgiving, Thanksgiving torna na un disgrasa i un giving. E perde tudu kuza. E ka tene apoiu di ningen. E tene apoiu di di Cruz Vermelha, sugundu informason, ki pol na hotel i hotel ta dal kel kumida. Mas abo bu hotel e pua fika na hotel. Hotel u ka ta mora na hotel. El e pirdi kaza, e pirdi karu, nhos odja, xa ripiti kuze ki e pirdi pa nhos odja, nhos odja kuze ki e pirdi. E pirdi se karu pa se familia. E ka tene komu sirkula. Ago un pai ku mai ku 3 mininu, modi ki es ta sta dentu di Merka li, friu dja ben kumesa, modi ki es ta anda? E ka pode pega mininu na mon pa anda kel parse kel na rua i kaba ku Covid 19. Nhos odja mas un prejuízu ki tive. Nhos sa ta odja? Nhos odja, nhos ba ta odja so prejuízu ki tive. Nhos odja kaza mo ki fika. Nhos odja kaza mo ki fika. Gentis, N ta pidi nhos di fundu di nha kurason. N ta pidi nhos di fundu di nha kurason. N sa pidi nhos más di ki pa mi. Purki nes mumentu li, nos tudu ten ki djunta i kolabora i djuda. Prinsipalmenti asosiasons di Kabu Verdi. Xa-m papia kel pontu li ki é muitu inpurtanti. David, algun asosiasons di Kabu Verdi dja txiga na bo? Na, por akazu, inda nau. Inda ka txiga na mi. Sa fala, inda nau. N ka sabe di, di oji pa manhan. É kel-li ki nu sta ta ben faze. É kel-li ki nu sta ta ben faze. Nu sta ta ben pidi pa tudu algen ki sta ta odja live pa konpartilha pa tudu asosiasons na Mérika i na Europa ten komu pamodi ami oji N ba poi 100 dóla pa ba pa un almosu ki sta ta ba dadu la na Boa Vista na un asosiason ma N tene más 30 dóla ki é pa manda pa ba pa Tarrafal N tene más otu ki é pa ba anda pa tra txapéu ki nu manda nton ami N sta konstantimenti ta faze ta tra kel poku ki N tene pa N djuda pamodi kantu N tra dinheru tanbe pa N manda-u ami N ten ki djuda-u Mi N ka sa faze so live, so mi. Agora, xa fala, N tene microwave novu ki N krumpa. N ben poi na kaza, ka ta kebi na kel lugar. Pamodi ten kaxa ki ta poi microwave, ka ta kebi. N tene i kel mo toast, ke kes mo kes fogon pikinoti, i fornu pikinoti, ma é so pa pon ku kuza. Novuzinhu ki N kumpra, Tanbe N ka sa ta uza-l. N tene kuza, si bu gosta di kafe, N ten makina di kafe tanbe ki novuzinhu ki N kunpra pa N tene na studiu, ami N ka sa ta uza-l. Nunka N uza ninhun di kes kuzas la. I axu ki N tene mas N tene ventuinha ki N kunpra, N uza un dia na un otel pamodi staba kalor, ar kondisionadu ka sa funsiona ben ku el, ma N ten 4 ventuinha. Kel novuzinhu N kunpra-l so pa kel un noti, N ka sa ta uza-l. I dispôs, ami N sta studa modi ki N ta faze pa N bai ti txiga la na bo, pa kel produtu ki N tene txiga la na bo. É pa N poi na nha karu sábadu ô dumingu, ma ami N ta faze live sábadu ô dumingu. N ka sabe modi ki N ta faze pa N bai ti txiga na bo ô pa N inbalau el, ma si N inbalau el é kaxa é grandi. N ka se, N ka se si ta bai tudu na kureiu, pamodi é grandi. Ami pratikamenti mi nin karru nka tene pa n'fasi é un apoio ku sinan mi obrigaba a toma pa un semestre. Ami nin nin karru pa fasi pa manda bo pa ma bus mo nka ten. E David, e, e, e kel aí ku mi, Deus, Deus ta toka, ta flanu modi ki N ta bai. Pamodi N ta trabadja kinta i sexta-fera. Yeah. I N ta ben pô un dinheru tanbê ku alegria pa bus fidju. N ka meste ben fla kantu ki N sa poi. Ok. I dja nu faze-u i, i, i GoFundMe na CV Diáspora, ke na kumentáriu nu ta torna ben da-l pa tras. Ala la sina, oh Johnny, nhos kontinua ta, ja Almeida, kontinua ta, ta panha kel kumentáriu di António di GoFundMe post, xa-m oi si kel-li ke nhos odja. Kel-li, kel-li é un kuza ki nhos ta entra na el ki é di, di Facebook, acho eu, ki é tene la sina. Nton, gentis, kuzê ki N ta fla kada un di nhos li sina? Favor, nes mumentu, kel, kel Cash App, para N djobe kel Cash App, na undi ki sta ki N tene el skritu? Kel Cash App di Alex, para N djobe-l, pa nu pô-l, pamodi kel-li é inpurtanti. N ka sa konsigi atxa kel Cash App. É pa N ka traba kel kuza di Cash App, pamodi é inpurtanti di nu ajuda es família. Davidi, kual é bu pididus ki bu sa ta faze pa família? Bus famílias ki txiga na bo, bus vizinhus, bus amigus i artistas di Kabu Verdi. N kre pa bo bu papia, N ta ba ta skrebe kuzê ki bu pidi. Txa bu kurason papia, ko para nau. Ka bu Ok, para a mi, pamodi kontinua. ok, a mi família, you know, é ka tudu ki txiga na mi, alguns ki txiga na mi e algen e desapoian propi, desapoian, o kel ki es tene desapoian. Amigus tanbe, kel ki sta lonji, ki sta pertu, dja txoman, dja dja faze ses promesa ma es ta djudan e es ta spera so pa txiga na mi. É kela, bu ntende? Yeah. Mas E é. kontinua, ba ta pidi, pidi konsola, pidi algen ba ta skrebe uns kuza li pamodi meste kel kuza li inpurtanti. Ami kuza ki N ta fla li, pesoas, nhos djuda-nu si si nhos pode, si nhos ten manera, nhos djuda-nu pamodi pa nu sai di kel, pa nu sai pelu menu di kel, pelu menu di kel kau li, pa nu sai des lugar li, pa nu fika un ar mas livri, pa mininus ten un kau mas avontadi pa es brinka, pa nu entra dentu nos kaza, São Francisco, pa nu entra dentu nos kaza pa nu ten un vida sima ki nos era antis. Vida normal di kada un di nos, bu ntende? E pamodi nos ta meste, nos ta meste, nos ta meste pamodi mi mesmu ta fika sufokadu i fora mininu. Aves N ta labas li, pamodi li ten un hallway li ki sta ki algen sta anda li, aves N ta labas, ki sta brinka, ki sta kori, i sta kori dos minutu, so pa es distrai kabesa. Pamodi já klaru é tipu, no ka sta na kadia, ma jura paral é si bu sta na kadia me. Ó Davidi, Davidi, Yeah. abo artistas konxeu. Yeah. Artistas konxeu. Agora nu enpapia li. Kuzê ki bu ta pidi pa asosiasons di Kabu Verdi ka pa nu txiga na artista? Kuzê ki bu ta pidi pa asosiasons di Kabu Verdi faze pa bo ó ristoranti Cesária, ristoranti Sunset, ristoranti Luanda, Ristoranti Laura, tudu kes ristoranti denti di Kabu Verdi, dentu di Merka li, kuzê ku ta pidi pa kada un enprezáriu, loja Afonso, tudu kes lojas di Rodrigues, kuzê ki bu ta faze un pididu, purki nu ten ki trabadja tudu djuntu, é ka sô nos ki sa ta trabadja. Ami N ta kre pa, pur izénplu, pa nos komunidadi, mi dja odja, mi dja sabe ma é kel trajédia li é mundu interu di ka bati na no kabesa. Ami N ta spera ki komunidadi ta fasi un konvíviu, o un badju, un konvíviu, i no pudi kria algun kusa pa nos, pa no sai di momentu mas pusível, pa no sai, pa fika mas alegri. E nos i kila nos meste. Kau Verdi tanbe, pa ken ki konxe-m, mi N ta sta na kusa di mutu pesoas, tudu ki konxe-m artista, sabe ken ki é mi. N ta atxa ma es debe reuni na Kau Verdi, fasi un kusa, fla si, Nu sta faze un kuza pa David la na Merka. I, i kel-la ben-vindu pa mi, pa múzika, pa múzika ki, ki ta stadu ta komunika sénpri. I steja li ô la, na Kau Verdi. I, i tanbê, kuzê ki N kris fla-u, spera N djobe kel di Cash App, el asina si N pô-l dretu. Kuzê ki N kris fla-u é ki nu tive ta repara, nu tive ta repara ki DTBS, ok, good. Nu tive ta repara ki bu tive trabadjus ki kema na stúdiu. Yeah, yeah. Modi ki bu ta fika perante es trabadju ki kema na stúdiu ku, ku kes algen es ses pagau? Pamodi bu, bu tene dívidas na bu kabesa, bu tene problema, ten kuzas ki nen bu ka sabe kuzê ki bu perde. Kuzê ki bu ta, bu ta konsigi rekorda tudu kuza ki bu tinha dentu di bu kaza? Ok, ami N ten un stúdiu, N ten un stúdiu, mi txeu artista dja bai nha stúdiu, seja di Merka, di Portugal, di Kau Verdi, tudu dja dja ten oportunidadi di entra na nha stúdiu. N ten txeu trabadju, N ten txeu trabadju di trabadju di artista di li ku artista di fora, txeu trabadju i kuzas di stúdiu tudu bai. N fla pa klaru, inda Sesta-fera pasadu, N torba kaza so pa N akredita mesmu ma kuze ki pasa ku nos. Kinta-fera nu sta tudu, nu sta tudu dezapontiadu, nu staba tudu si kabesa nun ar, nu sta tudu spantadu. Sesta-fera, N bai la so pa N akredita propi kuze ki pasa ku nos. N bai la. N atxa un fireman li inda, sta na, sta na investigason. N bai si, el fla sin pa el subi di riba. N fala, N ta subi sin, pamodi talvez N pode rekupera algun kusa, inda talvez lumi ka pega tudu kusa, N pode rekupera. Yeah. N bai, kantu ki N entra na kaza, era un dizastri. Imajina, água ki esvaza dentro kaza e kaza fika tipo um tanque, você entende? Água toma txada, mais que lume, chão flor. Na, na, na sala com na cozinha. Quando vai para a cozinha, yeah. anda para anda assim, dentro da água, me com aquele fireman. Não para casa de banho, para casa de banho, casa de banho já estava. É que essa parte nem, nem vigor de casa de banho mais. É fica tudo preto, tudo coisa para chão, tudo queimado. Kantu ki fireman abri porta di stúdiu, kantu N txiga na stúdiu, N ka meste fla-u. Pamodi lumi kumesa, lumi pega di tras di kaza, stúdiu fika na kel paredi di tras di kaza. Nton, primeru kau ki pega lumi é kaza di banhu ku stúdiu. Pamodi kel paredi di ki kema si, kel el é é kosta di stúdiu ku kaza di banhu. Você entende? Uhum. Kantu ben nhas kuzas ki pa ranja é ka fásil, ma pronto. El perde tudo. El perde tudo. Na fração de minuto, el perde tudo. Ó, E David, incluso. Aham. e modi ki é bu, bu, bu Western Union? Modi ki é bu nomi? Se pode pôr David de Pina Dias Tavares. Nome completo. David De Pina. A, abo é de Pina? Yeah, de Pina Dias Tavares. De Pina Dias Tavares. Dias Tavares. Tavares. E sima nton sa ta odja, signifika ki abo e spera di N faze un pa N pode post kel-li. Spera li. E sima bu sa ta fla, nton kantu bu subi la di riba, Yeah. ki bu ka atxa, ki bu atxa bu kuza tudu kemadu, kuzê ki bu faze? A mim pô mão na cabeça, pamodi a mim sa ta contaba ma N ta atxaba, ok, N pode atxaba, por exemplo, un kuza na kuzinha salvu, N pode atxaba un kuza na stúdiu salvu, mas, dá un minutu, dá un minutu, por favor. Ka bu atende, si bu atende algen bu ta sai di kuza. Não, ka sa atende não. Como é que sa fla? N pô mão na cabeça dentro do estúdio. N ka atxa, ok, razão ki ma di riba, N ba djobe chave karu, pamodi ka chave karu ten chave di kureio, ten chave di di otus kuza talvez si N ta tene la, N ba djobe chave ku kartera ki N tene dokumentu, N ba pamodi si N salva nhas dokumentus, nha sosial, nha pasaporti, di meu, di mininus, di nos tudu, ma infilismenti no ka atxa, N atxa so chave ki N atxa na mesa di stúdiu, ma chave staba tudu kemadu. E tanbe N fla si, bon, mi na stúdiu N ka sa, N ka konsigi salva nada. N atxa so nhas diskus ki N ta guarda di projetus di pesoas e sta tudu dentu água, kemadu dentu água. N konsigi panha-s. N panha-s, N fla, ok, xama ku es, timo, si N kali ku sorti N pode salva algun. N ben ku es, tudu tisgadu, ta txera mariadu, ku fumu, ku água. N ben, N guarda-s li, N linpa-s tudu, ma i sta kemadu. Inda ten inda N ka txega na es pa N fla si, xama djobes o xama u ki ta faze pa odja si ta da sinal. Pamodi tene txeu projetus di algen la ki nen ka termina inda. You know, é komplikadu mesmu. É komplikadu. Nton, pamodi sa ta fala ku otu algen na otu pájina ki kre entra en kontaktu ku bo pa ba djuda-u, ki sa ta fla pamodi e ta da-u se númeru di tilifoni i e sa ta manda-u alguns kuza. Nton, sa manda-l bu númeru pa kontakta-u dispôs. Ok. Porque bu ta ben resebe talvez várius chamadas. Kuzê ki nu sa ta pidi go pa asosiasons di Kabu Verdi? Asosiasons di Kabu Verdi é un pilar, un asosiason di Kabu Verdi é un pilar na sosiedadi, komunidadi kabuverdianu. Asosiasons di Kabu Verdi izisti pamodi komunidadi kabuverdianu. N ta pidi, N ta faze un apelu pa tudu asosiasons di Kabu Verdi, tudu asosiasons ki ta faze várius inventu, gosi li nes mumentu, kada un menbru di ses, di kes asosiasons, fidjus i amigus di Santa Cruz, tudu algen, kada un di nhos, nhos djunta nhos menbru, kel di kanser, luta kontra kanser, tudu ses menbru, tudu algen, nhos txoma, kada algen poi 10 dóla, 5 dóla, nhos ajuda kes kriansas i, pamodi bus fidjus sa prisiza di sapatu, friu sa ta ben entra, David, fala kel abo ki ta fala pamodi ami N ka sabi mo ki bu sta. É klaru, sima ki bu fla, friu sa ta sa ben entra na djenta propi, é so ki mas levi, ma nu ta meste kazaku friu, meias, kalsa, sapatu, tudu kes kuza la pa proteje friu. I no mi própi oji ta pensa i no sendo ka konsigi mo ki nu ta fazi ku mininus, mi pelo menu mininu n pode ta aguenta, mininu go, pur izemplu, mo ki ta aguenta friu, ma n ta spera ma Deus ta ta reza pa pa mi, pa nha família, ma ta da-nu un vida más rápidu posível i midjór ki kel-li. N ta Sim, spera ma porque Deus ta ta reza sim, pa nos ta toma konta di sim. nos. I nes momentu li, bu bu orason ô bu pididu é kel ki Deus teneu li sinu ku tudu audiênsia frenti di bo. I Klaru. tudu audiênsia ki sta li frenti, nos tudu nu djunta, gentis. Si nos tudu nu djunta, nu manda un 20 dóla, 30 dóla, 100 dóla, 200 dóla, nhos da-l un meza, se precisa di meza, se precisa di kadera. Nhos txoma-l primeru antis nhos manda, antis nhos da kualker pasu, nhos txoma pa 774 360 2000. Ta signifika ki ora ki nhos txoma-s, es sa ta precisa di, es sa precisa di xinelu, es sa precisa di sapatu, es sa precisa di ropa, es sa precisa di meza, es sa precisa di kadera, es sa precisa di kama, es sa precisa di kadera sufá, es sa precisa di tilivizon, es sa precisa di tilifoni, es sa precisa di konputador, es sa ta precisa di kumida, es sa precisa di tudu kuza. I kaba li na Merka ten un kuza, tudu é txeu. Tudu é txeu. Nos tudu tene nos kaza ben stadu. Pobreza di Merka é rikeza di Kabu Verdi. Si nos nu ta djuda kena na Kabu Verdi, kel família li sta djuntu ku nos. É ben da kara, é ka ben da kara pamodi koitadu, nau. É un dizastri. Agora, tanbe N ta pidi pa tilivizon di Kabu Verdi, Tilivizon di Kabu Verdi debe kóre tras des notísia, pamodi diáspora sénpri é abandonadu na notísias. Kuzas ki ta konta ki é un katastrófi ki izisti, ki kontise, tilivizon, rádiu, jornal debe sta bu tras. Sa ta imajina? Bu tene 3 mininu, bu tene mudjer, tilivizons di Kabu Verdi pa prokura-u, pa pô-u na notísia. pa odja mo ki ta djudau. Guvernu di Kabu Verdi tanben, embaixada i konsuladu ten ki djudau. É un obrigason ki es ten. Bu ten es direitu di konsuladu, di konsul, di famílias, di, di, di instituisons di Kabu Verdi abasau. É pa kela ki nu ta vota pa es. Nu ka sta li ta kondena-s, nu ka sta li na pulítika. N sa ta korda atenson di povu di Kabu Verdi Porque si anos nu sta li ta faze es inventu pa odja si ta juda kel kriansas, ami N ka sa ta judau, ami N sa pensa na bu kriansas, na bu fidjus. Pamodi bu fidju é nha fidju. Anos é un povu, anos é un nason. Nu ta gasta dinheru na paródia, nu ta gasta dinheru na festivais, nu ta gasta dinheru na, na loukuras às vezes. Komunidadi Dentu di Merka li, kel-li é un momentu krusial. Tanbê nu gasta ku el. Nu ka sa, anos nu ka kóntra festival na Merka, nu ka kóntra no fésta, nu ka kóntra paródia. Anos é favor a kel, kel poku, kel un serveja ku ta bebe 5 dóla ô 6 dóla. Manda dinheru pa el. Si nos tudu ki sta li na live, nos imajina kantu algen ki sta li na live. Nhos ka ta konsigi manda 5 dóla, 10 dóla ali li se cash app. E teni se money e se MoneyGram, e teni se West Union. Algen ki sta na Fransa, na Holanda, na Europa, e teni tanben se GoFundMe. Pamodi e teni kriansa, gente, e teni 3 kriansa. É ka, é ka el ku se mudjer. Se mudjer ka sta ta papia na vídeo. Nhos sabe pamodi ki se mudjer ka sta papia na vídeo? É ka sta preparadu, é ka teni, é ka teni kabesa pa papia na vídeo. É sta xintadu la. Xintadu ta odja, e ka sabe nen kuzê ki el ta papia pamodi el sa pensa na se, el ka sabe nen undi ki el sa pensa. Nton é pur is gentis, nes mumentu li é un mumentu krusial. Nu ta pidi Prizidenti da Repúblika, nu ta pidi Primeru Ministru, nu ta pidi diputadu di diáspora di Amérika ki debe ba djobe-u, purki N ka sa kondena-s, purki es é guvernanti, es debe ba abrasa-u tanbe, ka sin? N ka sa ta fla-u pamodi es ka bai, pa, pa nhos bai. David sa ta pidi apoiu di nos tudu. Anos nu sa ta manda, nu ta pidi Nbaixada di Kabu Verdi, Konsuladu pa ba djuda-l, nu ta pidi asosiasons di Kabu Verdi, timis di futibol, kes timis di futibol tanbe, kes rapás ki ta djuga bola. Ki óra ki ka djuga bóla ta faze fésta. Nhos ba djuda-l. Nu ta pidi tudu famílias, tudu kazas kumersiais, tudu lojas, nu ta pidi tudu ristoranti. Ah? Na undi ki bu sta moradu nes mumentu? É na ki zona ki bu ta mora, David? N ta sta li na New Bedford. Na New Bedford. Sta Yeah. algen, algen la Floriba fla-m e ten un monti kuzas di kriansa ki e tene fitxadu. Yeah, E doutor. dja da-l númer, e fla di se kaza pa New Bedford e dja N da-l númer di tilifoni, el da númer la sin la djenti, pa nhos txoma. Di, di, di New Bedford, di, di Fall River pa New Bedford, e fla e ta txiga 10 minutu e ta txiga na bu kaza. Yeah, Ma N 10 fla-l pa minutu, yeah. txoma-u, N fla-l pa txoma-u pa nhos pode konbina, pamodi el ta leba-u el na se karu. Yeah, ka ten problema, pa no ta konbina si. N ta Sim, fla-l pamodi el ta pa txoma-u, não, el na fla ta lá, txoma-u, pamodi el fla ta txoma-u i dispôs, djentis, Pájina di Davidi, Xa-m poi se pájina. Se pájina é Davidi. Xa-m poi li si na kel otu kuza li, pamodi Davidi. Spera la si, po sinon N ta ben mexe na kuza, N ta diskonekta tudu kuza. Davidi Tavares Beats. Nhos konsulta, nu faze post, nu poi kel GoFundMe kes ke tene, ki si diáspora tene, pa konsigi o máximo possível más rápido antes di gelo kai na txon. Pamodi si gelo kai na txon, si sinau ben a sério, e ta fika ku problema más gravi di ki perde se kaza. Pamodi se kaza dja perde. Ele ka ta fika dentro di hotel fitxadu, sinau, e ten ki ba trabadju. Pamodi li 2 semana e ta ba kumesa trabadju. Pamodi sta di féria, sugundu Zé fla. Kuandu ki bu féria ta tirmina, Davi? Ah? Bu féria kuandu ki ta tirmina, bo ku bu mudjer? Féria ta tirmina fin di dizenbru. Ah, bu ta toma féria ti fin di dizenbru? Yeah. Un mês di féria. Yeah. Gentis, nhos odja un kuza li. El, abo, bo, David, bu sta na un situason gravi, krítiku. Ô é pamodi bu sta na un situason gravi, si krê sta paga-u. David, bu sta na un situason gravi pamodi kuzê ki sta ben kontise ku bo? Abo si, si da 5 dia di sinau mau ta vive go, David. Ami ka sta nin fla propi, mano. Ami ka sta nin fla mo ki ta vive. É sima ki N ka fla, às vezes apoio, às vezes apoio ta ta djuda-u. E, si bu ta alkansa, bu pasa tudu tempestadi. Si pessoas djuda-u, you know, dau forsa, djuda-u ku aquilo ki ten, ta da pa pa sgadja enquantu vida ta kaba midjor. Gentis, nhos obi un kuza ki N sa pidi nhos li. Jujus é antis di keda. Ka nu dexa pa ora ki sinau ben da, pamodi sinau pode da un kalker dias i un stiku. Anos nu ka, nos nu ka Deus. Nos nu ka sabe kuandu ki sinau sa kai. Pode da un kuza di sinau di prubléma, kel família li pode ter más prubléma. Nu ka sabe, es ka tene karu di es transporta. Kenha ki ta renta karu? Ke, agora nu ben li, David, N ta Ah. pidi, N ta pidi, N ta pidi pa kenha ki sa bindi karu, kriolu ki ten lugar di bindi karu, pa odja un manera di ajuda-u. Axu ki N ta faze es pididu li pa tudu algen ki sa ta odja live, ki pa nu faze es live li kore ben lonji, pa nu ajuda faze notisia, ka so di live, ma notisia di David ku se mudjer ku ses fidju perde, pa bu txiga na un dealer di karu di kriolu na undi ki bu ta konsigi un vena ô modi ki é pa transporta bus mininus, modi ki es ta faze nogosiason ku bo di pagamentu, purkauza bo bu ka tene nada. Yeah. Pamodi kel-li é muitu inpurtanti. Nu ta pidi pa kenha ki sta na live, ki sta ta odja live, ki ten amigus ki ten vendas di, i dealer di karu, pa djuda-l nes mumentu li, purki friu ta entra, el nen ku friu el ka ta konsigi anda ku mininu, pamodi covid 19 gosi bu ka pode sta ku mininu na rua ta anda pa riba pa baxu. Klaru, é verdadi. I dispôs, Davidi ka pode ba kaza di algen pamodi ningen na kaza, ningen ka sa ta resebe ningen pamodi covid 19. Ele é certo, bro. David, Davidi ka sa ta bai kaza di algen pamodi Covid-19 i algen ka sa xa-l ba fika na kaza pamodi Davidi pode leba-l Covid tanbê. Nton, es sta na un situason gravizísimu. I sabendi ki el el sa ta ben di kuarentena na undi ki el panha Covid-19. Nha jenti, es situason li, ami é di New Bedford. Ó Davidi, dja es manda notísia gósi li i i dja es manda notísia gósi li, xa-m faze screenshot, N manda-u el pa mensajen, kaba bu ta entra en kontaktu ku el. Spera li, David Beat. Xa mandau fotu del, de algen na New Bedford ki sa pertu di bo, e fla e ta bai, e ta bai pa el ba ajudau. E Ta agradece, ta ta dau agradece. dinheru, N ta dal un bolsa kumida i N kre ordia pizza pa mini tanbe. E fla e ta dau un kuza di kumida, e ta ordia un kuza di kumida i dispôs e ta dau, e ta faze un ordi di pizza pa bu família. Agora, N ka sabe kuzê ki e ta dau más. Ok. N sa tisi live i xa-m da-l bu númeru pa el pode txoma-u más un bês. Yeah. É 74360 2000. Gentis, é asin ki nu ta bai pa frenti. Ka vale a pena mi N ten tudu kuza. Ami N sa ta ben manda-u. David, N ka ten dinheru, David. N sta frontadu ku manda algen dinheru. N sta frontadu, nha tilifoni ka ta para. Má mi, N sa ta ben pô-u 100 dóla na bu kónta sin ki vídiu kaba. Txa manda-u gósi li pa bu Cash App, ki pa djentis odja. N ta poi, N ta manda di nha Cash App di nha bolsu. Oji N ba manda mas un. Gentis, nhos odja. Kel-li é mas un ki N ba manda pa Kabu Verdi oji. Pa Kabu Verdi nau, é pa ba pa Argentina, pa ba da almosu la Boa Vista, ki é un asosiason di Boa Vista, 100 dóla. N sa ta torna ben tra mas 100 dóla pa N ben manda pa kel família li, gósi li. Obrigado, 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 Ken. Te agradece kel aí, obrigado. Ami ko fla-m obrigado, pamodi kel dinheru é di bo. Povu di Kabu Verdi ten ki ntende kel kuza li. Tudu algen ki ta, ki ta da dinheru, ki ta ajuda, dinheru bolsu, tudu algen ta fla-m si obrigado. N ka ta ben fla nhos ajuda ki N ta ajuda, ki algen nen ka ten noson. Es ta odja vídiu, es ka sabe nen kuzê ki nu ta faze. Es ta fla-m, Alex, obrigado. Não, é que obrigado, é un obrigason ki N ten ku bo. Pur isu ki kada algen ki sta ta djuda-u é un obrigason pa déntu. Deus faze-nu pa nu djuda kel otu. Nton, xa-m pô-u na Cash App, N manda-u dinheru, N sa manda-u gosi li, i Pay. N ta poi gosi li pa djentis odja ki é Davi di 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 Beats. Sta N ki li. Ya, N atxau. Davi di Biti Beats, confirm. Tavares for Dja mandau for love brother. Deus é grande. David, Yeah. spera transição passa pa N poi na ekran pa tudo alguém li odja. Donate. Invite your friend. Nhos odja, gentes. N ka sei si nhos ta konsigi odja. Klaru, nhos sa ta odja? Konfirmadu. Nhos sa ta odja? 100 dóla ki mandau gosi li. Dja bu odja? Dja bu resebe kel 100 dóla axu eu. David Ok. Tavares. Dja mandau 100 dóla. Gente, u ki nu ta faze? Nu ka ta faze live só pa faze live. Nos, nos trabadju di komunikason sosial é tra povu di mizéria. É ka só di faze live. Jailson di Salto, N ten rispetu pa el. N ta papia del tudu óra. É un irmon di meu di kurason. El ta ajuda txeu koitadu. Nos nu sta li, N ta pidi pa Jailson di Salto faze un live ku bo tanbe. N ta ben txoma-l. I Alex, N kre bu númeru. No, nha númeru kaba bu ta ten na privadu talvês. Kantu ben odja, ok dja. N kre bu númeru. No, nha númeru dispôs. Nu ta ten dja. Dja ki da ben. Kel é otu kuza dispôs nu ta ten pamodi sta na live nu ka ben kuza. Gentis, nhos obi li. Live di CV Diáspora. Ora ki nu ta fala live di CV Diáspora é di tudu algen ki ta sta na CV Diáspora. Tudu algen ki ta sta fora di Cabo Verde. Ki nu ta faze? Nos nu ta kontribui pa dinheru na Cabo Verde. Covid-19 ben, dadu stadu di emerjênsia. Só através di live enviadu más di 400 milhons di skudu. Ke ta da más di 400 mil kontu. Só pamodi live. Fladu 500 e tal, 500 mil, 500 e tal mil kontu ki nu manda na tre, mil kontu, 500 e tal mil skudus ki nu manda através di Facebook, através di live. Jailson, Jailson e, Dan, e, e David sta nes momentu li. Si ami manda-l dinheru gosi li, abo tanbe bu pode manda-l dinheru gosi li. Ambrosa, obrigadu, é nisisáriu. Nhos ta mora na Merka i nau na Kabu Verdi, ki nu ka ta ensinadu fala obrigadu. Nhos sa ta odja i kantu manda David e fla-m obrigadu. Ya, thank you Ambrosa. Odja si bu ta manda-l el di Noruega, pamodi kel é un sinhora ki txoma Barbosa da Silva Ambrosina. El e e ta sta na e ta sta na Noruega, e ta pode manda-u através di West Union 20 ô 30 ô u ki for pa bo. I tudu algen ki sta ta odja es live i N kre fala ku David. Ah, bu kre fala ku David? Ali minina ta fla, e kre fala ku bo, David. Ok. E kre fala ku bo, e ta txomau i u pode fala i se númeru di tilifoni ta li sin, spera N poi se númeru di tilifoni se kex. Oh, oh, Jackie, Jackie da Veiga, bu kre fala ku David, númeru di tilifoni anota la, 7 7 4 3 0 3 6 0 2 0 0 0. Jackie, e dispôs di live, Dipôs di live bu txoma-l, N sta liga-l di Senegal. El sta liga-u di Senegal. Ya, N odja un nunbru di Senegal, ma N ka panha pamodi. No, a, a, a Jackie, el sta na. Xa N responde-l li. Xa N responde-l. Ya, ya, N odja, N odja dos xamada, ma N ka panha pamodi senão, senão ta korta live. Spera li. Spera David. Ya. Dja manda-l un mensajen ki el ta pode odja. I kuzê ki N sa ta fla kada un di nhos, gentis? Só ki uh, N ka pode panha, mas senão live ta Sim, korta. não, ko panha, ka bu panha, ka bu panha. I bu ta É só txoma-l bu txoma-l. através di kel. Bu ta txoma-l. Porque eh, el fla ok, dja el atende, dja el responde, dja el fla ok. Gentis, un kabuverdianu só ten valor é kuandu nos kabuverdianu nu djunta. Un kabuverdianu só ta da lus é kuandu nu sta dentu di nos kumunidadi. Un kabuverdianu só é konxedu na mundu é kuandu e ten un kultura kabuverdianu. Se nos é kabuverdianu, nu mostra diferensa. Faze live é ka nada. É, é u ki sta por detrás di live. Raiz abençoado ki ta poi família presente. Ok. Kuzê ki ta kontise, gente? Nhos obi dizer ki N sta fla nhos. Ka ta faze sentidu bu tene un mesa ku peru, kar na porta, dinheru na banku, sabendu ki bu patrísiu kaza toka lumi, e perde tudu kuza, el ku se 3 fidju ku se mudjer na hotel di favor, friu sa ta ben entra, e ka tene mesa pa xinta, e ka tene kama pa el deta, e ka tene koltxon pa el poi riba di kama, e ka tene sapatu pa el kalsa, e ka tene ropa di es bisti. Friu dja ben entra, es ka tene kazaku ku mininu, es ka tene karu pa transporta. Nha gente, nhos sa ka eli, es kuza li é gravi. Pur isu ki N ta pidi di muita urjénsia Governu di Kabu Verdi, Konsuladu di Kabu Verdi, Diputadu di diáspora, asosiasons na Kabu di na Mérka, asosiasons na diáspora, tudu povu di diáspora, tudu timi di futebol di diáspora, tudu kazas di kumersiais, tudu restorantis, tudu nos. Númeru di Cash App sta la sina. No Cash App. Roni Gonçalves, ala la di riba la sina. Cash App sta na vídiu. Djobe na primeru kuza. Cash App é sifron Poi la sina, sta la sina. Cash App sta la sina. Gentis, Ka ta faze sentidu bo ou sta sabi pa bu sa ta odja kel live li pa bu tene dinheru na banku, pa bu tene vida boa, pa bu tene kumida na riba di meza, pa bu sa ta odja es live li pa bu odja un bu Patrício, un bu irmon na hotel botadu, pamodi sta botadu la hotel. El é ka ba hotel pamodi ami nhos obi un kuza li, ami N studa turismu, ami N studa turismu, algen ki el é ka sta na turismu, el é sta na favor na hotel. Tudu algen ta paga pa sta na hotel, el é ka paga pa sta na hotel no, el é podu na hotel pamodi el ka tene kau di bai. I na covid 19 nun familia ka ta ba resebeu pa txiga pa resebeu. E ten es 5 família. Ka ta faze sentidu. Bu tene dinheru na kaza, dja N manda. Rony Gonçalves dja mandau bu cash app tanbe, dja el mandau dinheru. Dinheru sa ta entra manenti. Kuze i ta bai diretamenti bo, pamodi nu ka ta trabadja ku nos cash app. Mi N ten nha cash app, ma N ka ta ben pidi-s pa es manda-m pa N mandau, ka ta faze sentidu. N kre pa es mandau diretamenti bo, pamodi nu ka kre nvolve na kel-la. I kuzê ki N ta fla nhos, povu? Ka ta faze sentidu bu fidju sta fartu pa bu sta ta odja fidju di kel mosu li xintadu déntu di otel. El ka ten spasu di brinka, el ka tene, el ka tene nada. El, el sta ta deta, ta labanta. El ka sa. David, xa-m faze un pergunta. Modi ki bu sta ta projeta bu vida? Modi? Ó, ó ku ta labanta, modi ku ta projeta bu dia? Bom, mas que projeto ali, ali, se bem que flau, nunca tem meio de transporte, ele levanta e fica ali, às vezes, não tá mais debaixo, assim, tá menino está corre, assim, no corredor, não tá mais debaixo, assim, não tá bebe um água, isso tem café, vai beber um café, e vai bem, aí fica assim. Tô com muito tempo, entende? Fica ali. Nha gente, Às nha vezes gente, pessoas, às vezes pessoas estão fazendo visita ali, pessoas de que estão no apoio, sim, também se tem jovens no seu direto, ta traze kumida, es ta xinta un bokadinhu dipôs ta torna bai, nu ta fika li. Al, eh, oh, David, David, acho que sta na kadia é midjor di ki sta la ku kel situason la ki bu sta. Bom, na kadia bu sempre bu ka ten kau di bai, é kadia ku bu bai bu kumete un krimi. Kel situason la ki bu sta nel é un situason ki bu sta livre, ma bu sta mas na kadia ki algen na kadia. Si kel situason li é ok, kadia Bu, ok, kadia, bu menti ta sta mentalizadu ma bo, bu sa kadia é kel un kusa ki ten ka ten mas. Ami li, ami N saba, ami N sai di un di un boa kasa, N sai di un di un N sta moradu dretu, N sai di la, é ma bu sai, bu sai di la ben kanba li, ben kanba na na kadia, N sta fla kadia, ben kanba li ki sabendu ki mi algens ki konxen, ki algens ki konxen ki ta sta djuntu ku mi, sabe ma mo ki mi N staba. N ka sabe mas ki ningen, ma N sabe un vida sabi ku mininus, ku mudjer. Nu sta tudu sabi, nada ka faltanu. Kel ki nu kre nu ta kume, nu ta odja nos movie, tudu kuza sabi, sabi. Komu, komu un vida di un kabuverdianu na Stadus Unidus, onde ki for. Vida si, normal. Pa, pa, pa da un volta si, pa N fika li. Pa N fika li, sen norti, sen sul, Entende? Tu spera te ki vida midjora. E pa vida midjora é ku apoio. É ku apoio pa vida midjora. Pamodi se nu fika li sem apoio, nu ta kontinua so li. Nu ka ta respira otu ar. Nu ta fika si, manxi li, fika li. E fika so n kel un kau li. Mininus tanbe ta fika li. Aves te ta durmi pamodi ka ten grabison, ten ki ta durmi. Aves só ki es durmi, dja es kume monti tempu. Anos nu ta fika xinta, ami ta fika xintadu na telefoni, na YouTube, ta dja un filmi si na na kuza si pa odja si tempu ta bai. Algen ta txoma ta fala ku mi, é si, é si ki tempu ta kori. Ma mi, N ka kre fika na kel situason li, N ka kre fika li. N kre, no, pa mai, pa na fika la na nos kaza, nos apartamentu, pa fika suma ki no staba diritinhu. Pa vive un vida, pa vive un vida suma ki otus sta na ses kaza, ku ses familia. É vida si, di nos pobri, xa fala si. E, ó David, Yeah. e N ta akredita ki ki a partir des di é ka só des live li, di tudu ki sta na Facebook, gentis, nos tudu ki sta li, Nos tudu ki sta li, ki sta ta odja es live, é komoventi es situason, purki é pior di ku sta duenti na ospital. Nhos sabe keli, jenti? Ora ki bu sta duenti na ospital, ora ku sta duenti na ospital, Bu sabe ki bu sta duenti é dotor ki ta kurau. Abo si bu hospital duenti, bu ta kontenti kuma bu sta na hospital duenti pa bu sai di hospital dretu. Agora, Davidi ka sta duenti, Davidi ka sta ka kumeti ninhun krimi, Davidi tudu kel alegria, tudu se filisidadi, tudu se, se, se fantazia, tudu se mundu, se kama ki el ta deta, se kantu di kaza, se, se kadera preferidu ki el ta xinta na el, na ki meza, kor di meza, pratus di mininus, kel kuredor ki es ta kore dentru di kaza, kes mininu ta salta di li, é kela na kuartu di banhu, é na se stúdiu, é ku se karu, é ku se tilifoni, é ku se internet, se tilivizon, se jilera karegadu di kumida, se fornu pa el forma un karni, un galinha ô un kuza, pa el resebe tanbê amigus ô u ki for, pa el perde di un dia pa kel otu si. I dispôs óra ku ba pa otel, Kel é na turismu. Hotel izisti. Hotel izisti pamodi turismu. Hotel ka izisti pa dizastri. Hotel ka izisti, ka, ka izisti pa poi algen ki tene problema na el. Hotel izisti é pa algen ki tene dinheru pa ba paga pa pasa un fin di semana. Pamodi na un dia bu ta paga senti i tal dóla, kuazi 200 dóla. Ningen ka ta mora pa dia na hotel, pamodi ta paga un montanha di dinheru i ka ten dinheru. Nton, Davidi go, hotel ki el sta na el é un tristeza pa el, el é ka kre sta na hotel. Gente, nhos sa ta imajina txeu algen ta fla, N ta ba kel-li, N ta sta na hotel. Na hotel. Davidi go dja ka, el dja, el, el dja el perde sen, Davidi, dja bu perde sentidu di kuzê ki é sabura, di kuzê ki é filisidadi, di kuzê ki é alegria. Abo dja bu, abo bu sta dentu di un situason ki Ami N ta atxa ki bo nen bu ka tene konsiensia di kuzê ki bu sa ta inpaktu ki es sa ta faze-u, mó ki es sa ta afeta-u. Às ves, às ves tem ainda mim que se acredita kuzê ki pasa ku nos. Tem ainda, você entende? Tem ainda que nós ta fala assim, you know, mim ka sta nem mi próprio, pa pa às vezes tu ba trazendo um refeição ali, às vezes tu põe um coisa na boca assim que tu máximo de que ta passa, mano. Entende? Pa mun ta txoma kel é ka é ka maneira ki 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 mi ki mi na el. É nada de experiência, é ka maneira ki mi na el, você entende? Costumação. Você entende? Eu ta fica assim, tá feio. Ah, David, bu, Mi bu tá feio. tene. Mi tem umas É, maneira. Riba, é é aguenta. Nton, pa situason ki bu sta, David, bu tene, bu sta duenti, David. Bu spiritu sta duenti. Bu sta tristi. Às vezes, às vezes tá fica menino dorme, a gente fica ali, às vezes meia-noite tá um gasto acordado. Tem bate uma hora um gasto acordado. Sono que tá estando. Tem pego sono é para 3, para 4 de madrugada, 5 horas, meninos que acorda, vou obrigar o corpo. Você fica assim, você fica assim, bom, você é uma menina pequenote, e está dormir cedo, mas está acordando cedo. Você não consegue descansar a cabeça. E vou ter que escolher cedo, e, e, assim, é junto com o outro, é com o caragás, e quer aquele, pôr dar carinho, vou brincar com esse, fica mais animado. Você fica assim. Ah, gente, pa kel tistimunhu ki David li sa ta da, i kel é ka festival, kel é ka bisti bunitu ba diskoteka. Para, kome txeu na kuza pa sa fai rebulisu. I xa-m fla nhos un kuza li. Gentis, kel é ka ba diskoteka, kel é ka ba festa, kel é ka ba paródia. Kel-li, kel situason na ki sa vive, Ten txeu algen ki pode ti ba mata kabésa. Nhos sabe kel-li? Ten txeu algen ki ta dizuspera. Mas el kómu é un gaju fórti, é un gaju ki sa ta kridita pamodi ta konsigi muda ku nos apoiu tanbê. Pamodi se mudjer, nhos sa ta oia Davidi ta pâpia, nhos ka sa ta oia se mudjer. Pamodi se mudjer. ka sta en kondisons di papia. E staba xintadu, e ka ta konsigi papia. E ka ta konsigi papia, ma sta si ben papia, e ta txora, e ta da taki, pamodi e ka ta aguenta. Mininu sta tudu djuntu ku el. I Davidi ke ten ki toma frenti pa ben da rostu. É pa kel-li ki un pai ta sirbi, un ómi di Kabu Verdi. Davidi é ka un ómi ki ta abandona se família. Davidi é ka un ómi ki pari larga mininu na txada. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos. I spera li. Ok, good. Can you put Alex name? Negócio li, bank account is down. Kel negócio li N ka ta konsigi não, N ka ta konsigi, N sta na live, N sta fokadu na kuza importanti. Kuzê ki ta kontise, Davidi? Gentis, nhos obi li. Davidi e sta nun situason ki el é un izénplu di tudu ómi kabuverdianu, tudu mudjer ki tinha un maridu moda el. Ka ten un mudjer kabuverdiana ka ta kre sunha ten se maridu pertu del pa sa ta karega mininu, pa sa ta troka mininu fralda, pa sa ta, ta konsola mininu, pa sa ta pensa na se fidju, pa sa ta kuida di se fidju dentru di dizastri. Ten mininus ki ses pais abandona, ki pai sta ku karu, ku vida boa, ka ta djobe mininu. Davidi mete tudu se kuza na se família. Anos nu ka ta papia di família, mudjeris kabuverdianu. Anos nu ka ta papia di pais kabuverdianu ka ta djobe mininu. Ali un izénplu di un pai kabuverdianu ta djobe mininu. Davidi sa ta reprezenta tudu ómi i família di Kabu Verdi nes momentu. Nu ka ten ninhun ómi i família di Kabu Verdi toma frenti di família sima Davidi sa ta faze un trabadju i ka ta durmi noti. Povu di Kabu Verdi, é prisizu, é prisizu nu abrasa es kazu, purki kel-li ta dimonstra ki anos é un povu, un só nason. É ka xinês, é ka fransês, é ka indianu, é ka merkanu, é ka ningen ki sa ta ben djuda-l gósi li. Talvês ti merkanu sa ta djuda-l pamodi na Mérka. Má un italianu ki sa ta odja live e ka ta ntende kriolu, mó ki el ta djuda-l? Un alemon ta odja live, si el abri live, mó ki el ta ntende kuzê ki nu sa fala? Úniku manera ki nu ten di salva es situason é kada un di nos na djuda es família. Pamodi ora ki nu ta djuda Davidi, nu sta ta djuda bu kabesa, nu sta djuda nos kabesa. Dja N poi 100 dóla pa Davidi. N tene kuzas ki N fla-l ki N ten ki é pa N ba leba-l, ki é microwave ku kuza ki N tene. N ka se modi ki N ta faze, ma Deus ta da-m kaminha ki N ta faze, ki mi mesmu ta leba nha pesoa ki N ten djuntu ku mi pa na vizita-l, pa nu faze un algu ki é. Mas ami N ka da-l nau. Davidi kel ki e ta da-m é más grandi di kel ki N da-l. N ta subi kama oji, N ta deta diskansadu, pamodi N sabe ma N faze nha parti. I abo ki sta li sin i ta odja live, ki inda bu ka faze bu parti, kuzê ki bu sta spera pa bu faze? Davidi, nu sta na fin di live. N ta pidi-u pa bu faze últimu pididu i bu dexa bu númeru di tilifoni, pamodi nu tene li na ekran, ma papia, poi bu nomi interu, ki é pa es poi na West Union, pa nhos pega kaneta pa nhos tra rejistu, bu nomi interu, ki é David, ala la sina, David de Pina Dias, David de Pina Dias Tavares, ka? Yeah, kel aqui, yeah, kel nome completo. Sim, kel é é di West Union e MoneyGram, ken ki sta na Europa. Nu ten kel GoFundMe, ke ten el tanbe na se pájina. I nu ta ben odja un manera midjor, purki e prisiza di nos tudu. Ka nu abandona-l. Si nu abandona-l, nu sa ta kontribui pa disgrasa di se fidju. Si nu abandona-l, kel minininha ki tene kel se fidju i se fidja, se mudjer mo ki sta pode ben fika inda más ku prubléma en termus mental. Pa dispôs, pa nu en txora ô pa nu en lamenta, já é tardi. Ka nu dexa kel ki nu pode faze oji pa manhan. Pamodi si nu dexa kel di faze oji pa manhan, talvês manhan e ka ta sta. É nes mumentu li, gentis. David, faze bu últimu bu últimu pididu ô komunikason ku es. Bon pesoal, más un vês, kel ki nhos tene, nhos djuda-nu. Nhos djuda-nu pamodi nu ka sabe mo ki vida ta bai. Nhos djuda-nu i sima Alexia fla, nha nha nomi konpletu David Pinadis Tavares i nha númeru di telefoni 774 360 2000. Cash App é kel sifron di dinheru di Tibits. I kel ki nhos ten nhos djuda-nu pa nu sai di kel lugar li, pa nu fika nun un lugar más livri, pa nu respira un otu ar, pa nhas mininus fika ta brinka, pa skese di kel lugar li ô pa skese di kel otu lugar, enbóra ki es é kriansa. Mas prontu, nhos djuda-nu kel ki nu pode. Mi tanbê N sta pa N sta li i si un dia tanbê algun pesoas meste-m ki prisiza di mi nun otu kazu, N sta brasu abertu ma N ka ta skese kuza ki N pasa. Nhos ntende? I muitu obrigadu desdi já. Gentis, nton, pa tirmina, N ta fla nhos un kuza, ki manhan nu ten un show, mas un show duas óra di tardi, ki é ku ku sinhor doutor i i sientista di medisina, ki é un sinhor reformadu na Mérka, e foi diskriminadu na Kabu Verdi, é un médiku, é un médiku ki foi diskriminadu e kaxadu entra ospital komu un duenti. E duas óra di tardi e di Amérika, 6 óra di Kabu Verdi, 7 óra di Portugal e Spanha e 20 óra di Fransa, di Holanda, di Alemanha, di Itália, di Suísa, di Luxemburgo e di Suésia. E ka nhos perde live manhan, porque é um live kel ki nu sta na el ku David li é um live di imigrason, é um live di um família di pai di imigrante, é um live di fidjus di imigrante, é um live di fidju e família ki perde kaza, ki lumi toka, kema tudu kuza, kema ti karu. Nu sta na ta fala, nu sta riba di nos terenu ta fala, ta organiza nos kaza. Nton kel sinhor ba pa Kabu Verdi foi diskriminada pa un enfermeira. Es ka xa-l entra ospital. Si un doutor ka pode entra ospital, ki fari go un piskador. Pur isu ki es mumentu ku Davidi é un mumentu spesial. Nu ten ki afirma komu un kabuverdianu. Afirmason di un kabuverdianu é ka ganha dinheru poi na banku, nau. Afirmason di un kabuverdianu é responsabilidadi dentru di kumunidadi. Ainda ki abo ka ta faze parti di asosiason, ainda ku ka ta faze parti di ninhun grupu rikriativu, ainda ku ka ta faze parti di ninhun stadu ô partidu ô guvernus di kuzas di Kabu Verdi, mas abo bu ten direitu dentru di bu kumunidadi di bu partisipa, di bu ser pasivu i ativu. Pur isu ki N ta pidi kada un di nhos, N ta pidi Enbaixada di Kabu Verdi, más un bês, nu ta ben faze otu live, nu ta ben pergunta pa David otu bês, pa el ben da-nu tistimunhu di kenha ki txiga na el. Nu ta pidi Enbaixada di Kabu Verdi, nu ta pidi Konsuladu di Kabu Verdi, nu ka sa ta pô-s na paredi, nu ka sa ta forsa ningen. Má nos, nu ten ki trabadja ku transparénsia, ku amor, i ku onestidadi i ku verdadi. Sima mi, N tra 100 dóla pa da, nu ta gostá pa kónsul traba se 100 dóla pa da, pa kes tudu funsionáriu di konsuladu tra se 100 dóla pa da, pa tudu kes asosiasons tra se 100 dólas pa da, pa tudu algen tra se kel poku, kes artistas ki ta toka na palku, Bino Barros, Yuka, tudu kes artista pa tra 150 pa da, pa Seba tra se 50, 20 dólar pa da, pamodi ta fla el ten dinheru. Nu ta pidi pa Kabu Vídiu tra se parti tanbe pa da. Nu ta pidi tanbe pa i pa pa i rádiu di Brockton, rádiu di Brockton pa toma es kazu li pa fala. Nu ta pidi Adriano, Adriano Cabral, Adriano Cabral ki ta ser un prugrama di saúdi na rádiu di Brockton, pa konvida-u pa show pa ben porque el ta trabadja na, na psikolojia. Porque bu precisa de apoio de, psicolo, de psicólogo e psiquiatra, bu precisa de apoio pa, pa entender bu problema midjor pa ajudau. Nu precisa pa Jailson di Salto também faze esse programa pa ajudau. Nu precisa também pa Puto di Zina faze se programa também pa djudau. E pa tudo cabo-verdiano faze se programa pa djudau. Pa tudo associações ki pode djunta faze um atividade na New Bedford pa poi kel fundo di kel dinheiro, ou um almoço, ou um jantar, ku tudo alguém não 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 sede que kel dinheiro ki sta da pa, pa paga comida ta bai pa bo pa djudau. Pamodi ka djudau, é djuda bu fidju. Por isso ki nu sta li, nu sta ta termina live, nu ta dexa es música que é nos hino de CV diáspora. Cabo Verde de Esperança, David de Esperança. David, nesse momento, li só com esperança naquele Cabo Verde de Esperança, que cada um de nós é um Cabo Verde. Cada um de nós é um Cabral. Cada um de nós é combatente para desenvolvimento de nossa própria comunidade e família. Então, nesse momento ali, nós apoiamos de civil diáspora, nós pedir desculpa ao governo de Cabo Verde, ao Estado de Cabo Verde, a pessoas que para a reunião que se foi por causa de aquele hino, é que hino nacional. A nós nunca se apoia hino nacional de Cabo Verde, não apoia hino nacional de civil diáspora, como a imprensa livre para escolher aquele que não quer. Eu ouvi bem, aquele hino que nos apoia é um hino de civil diáspora, não onde que se luta para ajuda David. Porque David é de civil diáspora, ele até vive na diáspora, se a mulher é de civil diáspora, até vive na diáspora, e tudo imigrante de civil diáspora, nós tudo é Cabo Verde diáspora. Nós é um só. Nunca te deixa nenhum povo maltrata nosso próprio povo. Que for igual nós, para não maltrata nosso próprio povo. Então, te apoio essa, essa música, que é muito importante, que é se manhã estou hoje, para, para nós hoje primeiro, antes de terminar, o que David passa, eu estou hoje, nós bate hoje, como que passa, nós hoje, uma situação, tá? Nós hoje, mas, que ele é ele com sua família, que ele é show que não tem amanhã, que nós lelinhos hoje, uma coisa ser diferente, que é discriminação desse doutor que vai Cabo Verde. E depois de ter mais um outro show que é quinta-feira, é aquele show ali de António, tudo é a mesma hora. Estava a papia sobre as duas versões genéticas da Covid-19. Nós também sabe de onde que geneticamente Covid vem, que é quinta-feira. Mas amanhã, que é quarta-feira, não sabe de aquela discriminação. E depois ainda torna daquela imagem para trás, que ele é esse diáspora, que não está fazendo live, ele é aquele de quinta-feira, quarta-feira, que ele é família de David, que você também tem aquele apoio, ali nome de baixo, não conta com o estudo. Ele é desastre que tive, eu só estou hoje, hoje a casa, como que fica? Nós hoje, dentro de casa, como que fica? Nós hoje em condições. Nós hoje, gente, perde tudo que usa. Nós hoje. Nós hoje uma janela. Nós hoje aquele outro último dia. Então, também para nos hino, nós conta, nós conta que no, no pedi para nós entrar naquele Cash App. Número de David é 774360 2000 para embaixada e consulado de Cabo Verde, cônsul de Chomal e para associações entrem em contato com ele e imigrantes na Europa através do West Union, apoio David de Pina Dias Tavares. Desejem-nos boa noite e assistem-nos hino de CV Diáspora. É hino de CV Diáspora. De CV Diáspora, de imigrante. Feito para Norberto Tavares, um homem que foi proibido de ir a Cabo Verde para ser cantante.